Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ-бэлиэ буолуохтун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, саха телевидениетин эрэллээх көрөөччүлэрэ, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Туруҥ-туойуҥ чугдаарыҥ, саҕаланна саҥа күн Саха сиригэр. Өрүү буоларын курдук, саҥа күнү көрсө, эһиги күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини кытта бүгүн сарсыарда бииргэлэһиҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн сарсыарда эһиэхэ анаан эпиири салайан ыытабын Роман Алексеев, онон кыаллар-табыллар буоллаҕына, бу 2 чаас устата барар биһиги эпиирбитин, быһа эпиирбитин сэргээн, сэҥээрин көрүҥ диэн баргытын ыҥырабыт. Бүгүн оттон биһиги ыйбытын тиһэх, ыйбыт тиһэх күнэ, ыам ыйын 31 күнэ. Күн астан биһиги сайыны сибэкки оһуордаах бэс ыйын көрсөөрү турабыт. Онон бу ыйбытын бүгүн дьэ торгуччу ситиһиилээхтик түмүктүөххэйин диэн баргытын биһирэмнээн туран биһиги ыҥырабыт. Бүгүн оттон бу ыам ыйын 31 күнүгэр аан дойдуга табаахтан аккаастаныы күнэ бэлиэтинэр. Ону тэҥэ Россияҕа бүгүн адвокатура күнэ бэлиэтинэр. Онон бу куоракытыгар истиҥ эҕэрдэ, уонуттан чөл олоҕу өрө тутан, күндү көрөөччүлэрбит, биллэн турар, бу табах диэн куһаҕан дьаллыктан аккаастанаргытыгар, уонуттан чөл эрэ сылдьаргытыгар биллэн турар биһиги баҕарабыт. Быһа эпиргэ үлэлиирбит чэрчитинэн биһиги WhatsApp-ыт эмиэ тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Нүөмэр экраҥҥа көстөр, онон суруктаргытын, илдьиттэргитин, тэттик сонуннаргытын үллэстиҥ диэн баргытын биллэн турар биһиги ыҥырабыт. Бүгүн биэрибитигэр үгүс ыалдьыт баар буолуоҕа, туох туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ, ону эһиэхэ бэрт соторунан сэгэтэн кэпсиэҕим. Ол иннигэр билигин күн-дьыл туругар тохтоон ааһыах. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 13 6, күнүһүн 22 сүрбэ. Илин эҥэргэ сарсыарда 14 7, күнүһүн 24 сүрбэ. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 7 6, күнүһүн 16 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыардатын 8 6, күнүһүн 18 16, Өлүөнэ алын тардыытын сарсыарда 8 3, күнүһүн 15 8. Арҕаа улуустарга сарсыарда 8 3, күнүһүн 22 18. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 15 1, күнүһүн 21 2. Дьааҥыга температура сарсыарда 2, күнүһүн 10 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 2, күнүһүн 11 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас, салгын баттаан 749 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан секундаҕа 3 күүһүрэр түгэнигэр 8 метр түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 21-23 градус сылаас туруоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибит. Билигин информацион улуус бөлөһүттэрэ бэлэмнээн таһаарар сонуннарын көрүөҕүҥ истиэҕиҥ. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕүт биэриини Алексей Семенов ыытабын үтө хасыданан. Бүлүү улууһугар хаһааҥҥы да дьыллардааҕар ыарахан кыстык этэҥҥэ түмүктэнэн хаһаайыстыбалар ыһыы компаниятыгар бэлэмнэнэллэр. Ол курдук быйыл уопсайа балтараа тыһыынча га иэннээх сиргэ ыһыы үлэтэ ыытыллыаҕа. Ол иһигэр тыһыынча күүс кэриҥэ эбии аһылыкка 169 гектарга хортуоппуйу, 29 гааҕа оҕуруот аһын итиэннэ 19 гектарга бурдук ыһыллыаҕа. Оройуон үрдүнэн барыта 29 тыраахтыр үлэлиэҕэ, ыһыыны ыытар хаһаайыстыбалар техникаларын көрүннээн оробуочай былаан оҥоһуллан бэлэм олороллор. Онуоха ааспыт ардахтаах дьылга бааһыналар ууга баран билиҥҥитэ манна уу түһэрин күүтэллэр. Аны аҕыйах күнүнэн ыһыы үлэтэ саҕаланыаҕа. Быйыл кромопройство программатынан 10 миллиону улуус укпута, 11 миллиону Минсельхоз уган, онон техникалыахтаахпыт. Ыһыы боппуруоһа пока кытаанахтык турар, былырыын ууга бараммыт, бааһыналарбыт пока ууга сыталлар, ону күүтэбит. Быйыл хаас кураан булуо диэн эрэнэбит, оччо бааһыналарбыт дуулара түһэн ыһыыны саҕалыырга бэлэммит. Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж выпускнига, Хотугу многоборьеҕа Россия спордун маастара, эр санаа уордьан кавалера, разведчик Владислав Тарабукины кэриэстээн үөрэммит колледжыгар мэҥэ бэлиэни арыйдылар. Кини кыра эрдэҕиттэн учуутал буолар баҕа санаатын ситиһэн, Бүлүүтээҕи учууталлар кыһаларыгар 2016 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан үөрэнэ кэлбитэ. Владислав үөрэнэр сылларыгар бастыҥ спортсмен, эрэллээх доҕор, көхтөөх устудьуон этэ диэн уһуйааччылара, бииргэ үөрэммит табаарыстара ахтан-санаан аастылар. Күһүҥҥү мобилизацияҕа түбэһэн эппиэтинэстээх Ийэ дойдутун чахчы таптыыр уонна киһи аймах үтүө өйдөбүллэрин чахчы сыаналыыр буолан көмүскүү бу специальнай байыаннай операция кытта барбыта. Биһиги кини чугас дьонун кытары ийэтэ Людмила Петровна, кэргэнэ Саина уонна бу аймахтара буоламмыт кыттыһан, бииргэ үөрэммит оҕолоро, үөрэппит учууталлара буоламмыт кини аатынан бу мемориальнай досканы арыйдыбыт. Республикаҕа ыытылла турар Маай үлэ ГТО акцияҕа Үөһээ Бүлүү улууһуттан эмиэ кыттыыны ыллылар. Араас тэрилтэлэр үлэһиттэрэ уонна баҕалаахтар сааһыттан тутулуга суох актыыбынайдык холоннулар. Араас көрүҥҥэ барытыгар үлэһиттэри кытары салайааччылар эмиэ кытыннылар. Саамай маассабай көрүҥ сүүрүттэн ураты Хаалыктаах хаамыы буолла. Манна үксүн 60 сааһын ааспыт дьон хаамта. ГТО нуорматын туттары быйыл элбэх киһини түмтэ. Аҥардас бастакы күнүгэр 300-тэн тахса киһи регистрацияны ааспыта. Барыта уҥуһаттар аас көрүҥ баар. Сотору бу көрүҥнэринэн тэрилтэлэр икки ардыларыгар туспа күрэх буолуохтаах. Уонна инникитин сайыҥҥы кэмнэргэ нэдиэлэҕэ биир күн анаан ГТО көрүҥнэрин эрчиллиини былаанныыллар. Гибкоска туттара сатыыллар. Гынама көрдөхпүнэ даҕаны хорохту үчүгэйдэр. Онтон хорох дьон эдэр доҕор көрдөхпүнэ аны кыайан эмиэ кыайан баттама дьон бааллар эбит. Бээлэр да соһуйдулар. Тоҕо өрөйдииллэр. Онтон халгыы дьертан хатаныһы дии дьоннор элбэхтэр. Отон кэнни көрдөхпүнэ бу тардыныыга подтягивание олоҕо аҕыйах киһи кэлэр эбит. Улаатыттан бу илиибитигэр күүспүт арыйматтах мөлтөх буоллаҕа дуу диэн көрөбүт. Уонна ити кэлэн ардыр төттүлэригэр эмиэ ити подтягивание диэн баар. Туох аллара туохха диэн. Онно эмиэ аҕыйах киһи, уонна отжиманияҕа эмиэ аҕыйах киһи холоро кыттар эбит. Россия олохтоохторугар үс күннээх өрөбүл күннэр буолаллара күүтүллэр. Бэс ыйын 12 күнүгэр Россия күнэ быйыл бэнидиэнньиккэ түбэһэр, онон бэс ыйын 10 күнүттэн 12-тигэр диэри өрөбүл күннэр буолуохтара. Салгыы вторунньуктан үлэ күннэрэ салҕаныахтара. Санатабын Россия күнэ 1992 сыллаахтан бэлиэтэнэр. Бу чааска сонуммут итинник сотору кэминэн эфиргэ көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү сэрэдитээҕи саҥа күн биэриигэ кимнээх кэлин ылдьыттыахтар, ону бэрт кылгастык эһиэхэ сэкэтэн кэпсиэххин баҕарабын. Ол курдук бу чааска биһиэхэ саҥа төрөөбүт оҕолоох төрөппүттэргэ өҥөлөр диэн тиэмэҕэ биһиэхэ элбэх өҥөнү оҥорор киин специалиһэ, ол эбэтэр МПЦ үлэһитэ кэлэн ылдьыттыаҕа, сүбэлэри биэриэҕэ. Билигин оттон оскуолалар ааннара сабыллан, оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥҥа бардылар. Маныаха оттон сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларыгар анаан араас лааҕырдар үлэлииллэр. Маныаха бүгүн биһиги эһиэхэ төрөппүттэргэ уонна оҕолорго интегр сайыҥҥы лааҕырдарын туһунан кэпсиэхпит. Ону эмиэ көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн баргытын ыҥырабыт. Алмаас кредит сервис тэрилтэ айылҕа харыстабылыгар анаан үгүс үлэлэри ыытар. Бэйэлэрин тиэргэннэриттэн тэрилтэлэрин хосторуттан саҕалаан ол туһунан кинилэр бүгүн кэлэн кэпсиэхтэрэ. Халаан туругун эмиэ умнубаппыт. Муус барыытын кэлиэттин өрүстэр күөллэр туруктарын бүгүн ыксала быһымайгы министерствотын кытта эмиэ быһа холбонуммут эһиэхэ кэпсиэхпит. Ону тэҥэ күн хассын бэс ыйыттан күүстэригэр киирэр сокуоннар уларыйыылар диэн тиэмэҕэ өрүү буоларын курдук сэрэдэ күн Тихон Дормидонтов юрист кэлэн бүгүн биһиэхэ сүбэлиэҕэ, амалыаҕа, ырдатан биэриэҕэ. Уонна оҕо көмүскэлин күнүгэр хассын бэс ыйын манныгы күнүгэр сайын диэн бэстибээл буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үүнэр көлүөнэҕэ тус сыллаах пуондатын дириэктэрэ кэлэн кэпсиэҕэ ырдатыаҕа. Билигин халгыы гороскобу көрүҥ истиҥ, болҕомтоҕо ылыҥ. Хой бэлиэлээхтэр олус ситиһиилээх күн күүтэр санаабытыҥ барыта табыллан иһиэ. Чугас дьонуҥ да кыһалҕаларын быһаарыаҥ. Саҥа көрөр дьоҥҥун кытта түргэнник уопсай тылы булуоҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр сүҥкэн былааҥҥын олоххо киллэрэргэ тоҕоостоох күн дьоҥҥу түн оҥорбутун бэйэҕэр 100 бүк буолан төннөрүн умнума. Айар-тутар баҕаҥ улаатыа, иэйиигин аһаҕастык этэргин Кыбыстыма. Игирэлэргэ долгутуулаах күн чугас киһиҥ сүбэтин ылынарыҥ ордук диэн сулустар эйэхэтэллэр дьиэ иһинээҕи үлэни барытын бэйэҕэр ылыныма, сүгэһэр оҥостума, айанньыттар суолга сэрэхтээх буолуҥ. Араак бэлиэлээхтэргэ уустук күн, сөптөөх быһаарыныы ылынарга ыарырҕатыаҥ, ханнык баҕарар түгэҥҥэ холку буолаһата диэн сулустар эйэхэтэллэр кыыһырбыккын таскар таһаарыма. Күн иккис аҥарын бэйэҕэр анаа, дуоһуйа сынньан. Хахай бэлиэлээхтэр бэйэҕин туттун, Харчы тутуоҥ, бэртээхэй атыы оҥоруоҥ. Кыраттан санааҕын түһэримэ, буола турары олус чугастык ылыныма, аһыыр аскын көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыс бэлиэлээхтэр дьоҥҥо наһаа эринимэ, ол оннугар сүбэлэрин ордук болҕойон иһит, бу олоххор туһалаах буолуо. Харчы барыыргар уонна докумуоҥҥа илии баттыан иннинэ үс бүк толкуйдуурун оруннаах буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бу күн урукку-хойукку хомолтолору буруйсууну үмүрүтүө, ил-эйэ олохсутар туһугар бэйэҥ күүскэ үлэлээ, туттубат малы-салы бырах, санааҕын сааһылаа. Скорпион бэлиэлээхтэр олоххун тосту уларытар дьайыылар буолуохтара, тугу да кэм синимэ иннин хоту баран ис. Чугас дьонуҥ эн санааҕын өйүүллэр, соһуччу этии киириэн сөп. Охчут бэлиэлээхтэр сүрүн соруктаргын күн бастакы аҥарыгар оҥоро сыалгын ситиһэргэр күүскүн-уоххун барытын уур, тус олоххор туора дьону кыттыһыннарыма, ис туруккун улартарга тоҕоостоох күн. Чубуку бэлиэлээхтэр быһаарыныы ылынаргар бэйэҕэр эрээрэн, кыра быстах үлэҕэ ылса сатаама, дьоһуннаах дьиэбит дьыалаҕар киирис. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саамай долгутар ыйытыктаргар хоруйу булуоҥ, хас биирдии хардыыгын толкуйдан диэн сулустар иэхэтэллэр. Кыра да өрүттэргэ болҕомтоҕун хата. Ыраах айан бу күн табыллыа. Балыктар бэйэҕин үрдүктүк туттума, ардыгар буруйгун билинэр наада. Суут-сокуон өттүгэр ыарахаттар баар буолуохтарын сөп, алҕастаргын көннөрүн диэн сулустар иэхэтэллэр. Күндү күлээччилэрбит, биһи биэрибитигэр эһиги тэттик онуннут баарларын билэҕит. Бүгүн эһиэхэ эмиэ оттон биир-биир сонуннарбытын кэпсээн саҕалыыбыт. Ол курдук, аан дойду социальнай ситимнэригэр дьон болҕомтотун ылбыт кэрчик устууттан бүгүҥҥү сонуннарбытын саҕалыаххайыҥ. Бу устууга биһиги көрөбүт, кус үөрэ устан иһэннэр, эмискэччи күрүлгэн түһүүтүгэр түбэһэннэр ол онтон куотуналлара. Көрөрбүт курдук манна оттон ийэлэрэ уонна бу кус оҕолоро хата ким даҕаны улахан эмсэҕэлээбэккэ барыта тэҥҥэ быһаныллар. Маны оттон дьон сэргэ көрөн-истэн бэйэлэригэр тарҕана сылдьаллар. Ньурба дьиикимдэтигэр айылҕа маанылаах көтөрдөрө кубалар кэлэн Хотоҕос күөлүгэр түһэн, хонон, өрөөн, сынньанан аастылар, дьону сэргэни сэргэхсэттилэр диэн бу олохтоох Ньурба хаһыата материалыгар көрөбүт. Ол курдук бу Дьиикимдэҕэ Ньурбаҕа уонаҕас куба кэлэн күөлгэ түһэн, хонон, өрөөн, сынньанан ааспыттар көрүөххэ кэрэ көстүү. Дьокуускай куорат юнармейстара бэлэмниир киинэ «Лучший дом юнармии» диэн дойдутааҕы күрэҕэр кыайда. Ыам сүрбэ 6 сүрбэ 9 күннэригэр Московскай областка юнармия семья дойдутааҕы тематическай пуорум буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Россияттан, Беларусь Республикатыттан уонна Арменияттан барыта 14 субъектан 600-тэн тахса юнармеец уонна настаабынньык кыттыыны ылла. Биһи биир дойдулаахтарбытыгар кыайыыларынан эҕэрдэлиибит. Билигин салгыы рекламаҕа барабыт. Биһини кытта бигэ Бүгүн ыам ыйын 31 күнэ бэлитэн эппиппит биэрибит саҕаланарыгар аан дойдуга табаахтан аккаастаныы күнэ. Бу биллэн турартан куһаҕан дьаллык. Манна табаах буортулааҕын билэ-билэ кыайан бырахпат бу эмиэ олоххо бар суол. Куһаҕан дьаллыгы хайдах быраҕабытый, уонна бу табаах уоссанан туох куһаҕаннааҕый? Бу темаҕа Дьулус Иванов билигин салгыы эһиэхэ анаалластар сырдатар. Урукку кэмнэргэ табахтыыры мода курдук эдэр ыччатылынар эбит буоллаҕына, билигин оннук буолбатах. Ол кэмҥэ табахтаабыт дьон билигин ыллаттаран кыайан бырахпат түгэннэрэ баар суол. Билигин эдэр ыччат төттөрүтүн чөл олоҕу тутуһар буолан инники күөҥҥэ сылдьар. Табах сытынан аҕылыйбат киһини кытта алтыһарга да үчүгэй. Аны билигин олохпут сайдан электроннай вейп айкос диэн табахтар үөдүйдүлэр. Бу амтанынан минньигэс, умайбат буолан дьаата кыра дии саныыллар эрээри, оннук буолбатах. Урут табаах били никотин уонна смола диэн хаамай били дьайыылаах туохтаах эбит буоллаҕынан бу кэлиҥҥи табахтар ити вейп уонна тэҥнэр да сухой уонна били влажный уу туоҕунан паарынан табахтатар. Онтуката били температурата үрдүүр. Куһаҕан дьайыыта өссө күүстээх буолар. Наука быһааран уже 10 төгүл элбэх өссө үрдүк куһаҕан дьайыылардаах. Онно уже никотин, смола эрэ буолбатах, онно сүүстэн, үс сүүстэн тахха элбэх куһаҕан химическэй веществолар. Холобур, ити вейп игин диэн хотортааҕыта кэлбитэ дии, мин бэйэм быраас курдук саныырбынан аҕыйах уон сүүрбэ сылынан бу он табахтаабыт оҕолор поколениелар Мин ханыахпар онкология наһаа үрдүө дии саныыбын. Табаҕын бырахпыт киһи доруобуйата тута тупсар, киһи тыынара чэпчиир, тыҥата улам ырааһырар итиэннэ сөтөл ааһар. 2-12 нэдиэлэ устата хаан эргиирэ чөлүгэр түһэр, инсульт уонна рак ыарыыларга хаптарара аччыыр. Киһи сүрэх, тымыр ыарыылара ыҥырар. Онно ити тыҥаҕа бириэмэтинэн били хөтөллө сылдьар буолаллар. Онно уонча, 15 сүүрбэ сылынан уже хобл диэн ыарыыга кубулуйар. Тохтолоһуох хөтөллөр. Онто инбэлиит инбэлииккэ тахсыан сөп диэбит курдук. Те ол ыарыынан били киһини куттаабакка эттэххэ кислородунан эрэ тыынар буолар. Бэйэтэ били тыына тиийбэт, тыҥата үлэлээбэт буолар. Онтон уонна хаамай улахан сүрэх тымыр ыарыыта били отой инфаркты, инсульты, катастрофа уонна биллэн турар били смертность высокая была дии. Ол таһынан өссө били тымыр ыарыытыгар эмиэ дьайар буолан, эр да дьоннор, дьахталлар даҕаны били оҕо төрүүр, ууһуур проблемалара эмиэ тахсар эр дьоннорго. Нуучалыытын эттэххэ бесплодие диэххэ сөп. Аны туран табахтыыр киһи бу маннык ыарыылар миигин буулууллар диэн билимиэн сөп. 10-15 сыл тохтоло суох табахтаабыт киһи сүрэҕэ онтон да атын органнара күүскэ ыалдьар буолар. Табахтарын кыайан бырахпат дьон быраас көмөтүнэн быраҕыаххытын сөп. Эбэтэр саамай туһалааҕынан үгүс дьон бэлиэтиир «Легкий способ бросить курить» диэн кинигэни ааҕаргытын сүбэлииллэр. Табах быраҕыытыгар отон эти ыарыы буолар буоллаҕа дии. Онон били медицинскэй көмө эмиэ наада буолар. Хас биирдии поликлиникаҕа биһиэхэ профилактика отделениелара диэннэр бааллар. Онно туһааннаах быраастар эһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп бу. Сыл ахсын хас биирдии киһи диспансеризация барыахтаах дии. Онно бэрбиэккэлэнэн баран анализтаргытын туттараҕыт, спирографияҕа тыҥаҕытын бартын бэрбиэккэлээн бараннар кинилэр эһиэхэ көмө аныахтарын сөп. Уонна бүгүн табаҕа суох күҥҥэ Комсомол болуоссатыгар доруобуйа дьаарбаҥката 12 чаастан ыытыллар. Манна онкопоиск акция ыытыллыа, итиэннэ тустаах специалистарга көрдөрүнэн доруобуйан туругун кэлэн көрдөрүөххүн сөп. Киириитэ көҥүл. Табаххын билигин алдьат, эйигин алдьата илигинэ. Жулус Иванов, Андрей Лазарев, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Табааххын билигин алдьат, бэйэҕин алдьата илигинэ диэн ити курдук биир идэлээҕим Дьулус Иванов олус бэккэ эттэ. Онуттан бүгүҥҥэттэн саҕалаан бу бэлиэ күҥҥэ анаан эһиги табааххытын эмиэ быраҕын диэн этэбит. Уонна ити бүгүн буолар хомсомол болуостагар буолар доруобуйа дьаарбаҥкатыгар тиэҥҥэ эһиги кыттыыны ылыҥ, туруккутун көрдөрүҥ диэн эһиэхэ этэбит сүбэлиибит. Сааһын ситэ илик оҕолору кытта үлэ олус суолталааҕын уонна үгүс элбэх болҕомтону ыларын 1935 сыллаахха өйдөөн ис дьыала органнарын иһинэн туспа салаа тэрийэн арыйбыттара. Онтон ыла ыам ыйын 31 күнүгэр бу салаа үлэһиттэрин күнэ бэлиэтинэр. Сааһын ситэ илик оҕолору кытта үлэлиир инспектордары кытта биир идэлээхпит көрсөн үлэлэрин хаамыытын билистэ. Мы ребенка, допустим, поставили на учет за употребление спиртных напитков, они туда поехали, проверили. Иитээччи, уһуйааччы уонна уйулҕаһыт бүттүүн биир сиргэ түмүллүбүт сааһын ситэ илик оҕолору кытта үлэлиир инспекция үлэһитин күннээҕи түбүгэ бу курдук мунньахтан саҕаланар. Оҕо, ыал бүгүҥҥү күннээххэ сытыытык турар кыһалҕаларын быһаарар уустук соруктаах, айылҕаттан айдарыллан, ананан кэлэн, бу идэҕэ бэриниилээхтик үлэлии сылдьар киһи кытаанах майгылаах, аһыныгас сүрэхтээх, киэҥ толкуйдаах буолара ирдэнэр диэн отучча сыл ис дьыала уорганнарыгар үлэлээбит уопуттаах Лена Иванова бэлиэтээн этэр. Раз дьиэ кэргэн бар буоллаҕа арыгылыыллар, охсуһаллар, сурук суруйаллар. Бу кэргэним оҕолорун көрбөт, дьэ арахсыбыт буоллахтарына тем более. Оннукка эмиэ биһи барабыт, эмиэ быһаарсабыт кинилэри кытта. Чэ, уонна, конечно, оскуолалары кытта, детсадтары кытта бары субъектар профилактика киинигэр барыларын кытта үлэлиибит. Кырдьыга даҕаны бу үлэһиттэр уустук балаһыанньалаах оҕолору эрэ кытта буолбакка, кинилэр төрөппүттэрин кытта ыкса үлэлииллэр. Бу идэ киһиэхэ эрэ барытыгар барсыбат. Соҕотох биир эрэ күн иһигэр мунньах, үөрэх тэрилтэлэригэр сылдьан сэрэтэр үлэни ыытыы, дьиэлэри кэрийии, маны таһынан кумааҕы үлэтин кытта бодьуустаһыы курдук соруктары инспектор кыайа тутуохтаах. Элбэх оҕолоох истиҥ ийэ, алаһа дьиэ хаһаайката Наталья Григорьева үлэтин уонна дьиэ кэргэнин тэҥинэн аттарар судургута суох соруктаах. Оттон мин ханыахпар былаана эрдэ үлэлээбит учууталлыы дьүгү хаачыстыба эмиэ бэйэбэр көмөлөһөр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, һэн биир оскуола оҕолорун кытта оскуолаҕа бараммыт лекция гына ааҕабыт, оҕолору кытта кэпсэтэбит, учууталлары кытта кэпсэтэбит уонна төрөппүттэри кытта. Ол иһин ити холобура дьону кытта биир тылы буларын, кэпсэтэрин эмиэ улахан оруолу оонньуур дии саныыбын, оҕолору кытары эмиэ. Тоҕо диэтэххэ, эн кинилэргэ били доверияҕа киирэҥҥин үчүгэй кэпсэтэн, быһааран оннук үлэлиэххин наада. Инспектор үлэтин сыала-соруга диэн оҕону араас быһылааннартан күөйэ тутуу уонна иитии. Маннык эппиэтинэстээх үлэҕэ күнү-түүнү аахсыбакка, араас эйгэ үлэһиттэрин кытта ыкса үлэлэһэллэр. Это только подучетники несовершеннолетние. Мы не говорим о тех, которые у нас родители эти семьи стоят. 269 было в прошлом году. В этом году стало их поменьше, потому что мы сняли многих там. Улаатан эрэр оҕо майгыта-сигилитэ үгүс болҕомтону, туһааннаах дьайыылары ирдиир. Ордук уустук усулуобуйаҕа олорор оҕо олоҕу көрүүтэ, олоххо сыһыана чыҥхатын буолар диэн идэлээхтэр бэлиэтииллэр. Хас биирдии инспектор маны барытын учуоттаан, оҕо уйулҕатын таба таайан, хас биирдии оҕоҕо сүбэлээн, түгэниттэн көрөн сэрэнэн, сөптөөхтүк сыһыаннаһан, олох көнө суолугар үктэнэригэр кыһаллар. Оҕолору кытта төрөппүттэри кытта үлэлиир эмиэттэн интэриэһинэй буолла. Күн аайы биир буотах араас дьиэ кэргэннэри кэрийэҕин, холобура биһи түүннэри даҕаны дежурство кэмигэр вызовтарга сылдьабыт. Ыарахаттар да бааллар, үчүгэй даҕаны өрүттэр эмиэ бааллар буоллай. Бэйэлэригэр вывод оҥорор оҕолор, иһин көннөрүнэн көммүт оҕолор бааллар. Онон төрөппүттэр эмиэ сорох төрөппүттэр махтанал төрөппүттэр эмиэ бааллар. Оҕону араас быһылаантан араҥаччылаан, сөптөөх суолу тутуһарыгар инспекция үлэһиттэрэ бүтүн дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө буолан күннэтэ сыраларын аныыллар. Биир идэлээхтэрбитин бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит! Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күдү көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыытабыт. Өрүү буоларын курдук оттон биһиги биэриибитигэр араас ыалдьыттар кэлэн тустаах тиэмэҕэ аһана үллэстэллэр, сүбэ-ама биэрэллэр. Биһиги оттон биэриибитигэр бу элбэх өҥөнү оҥорор киин үлэһиттэрэ кэлэн эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр сырдатыы үлэтин ыыталлар. Маннык көмө өҥөлөр бааллар, олору маннык туһаныахха сөп диэн сүбэлииллэр, малыыллар. Бүгүн эһиэхэ бу элбэх өҥөнү оҥорор киин «Мои документы» үлэһиттэрэ Бүгүн биһиэхэ бу саҥа төрөөбүт оҕолоох төрөппүттэргэ өҥөлөр диэн тиэмэҕэ ана үлэстэ кэлэллэр. Ол курдук бу киин сүрүн специалиһэ Туяра Решетникова бүгүн биһиэхэ бу оҕо төрөөһүнэ диэн сервис парал туһунан кэпсиир. Туяра үтүө асырдына. Үтүө асырдына. Дьэ бу оҕо төрөөтөҕүнэ биллэн турар үөрүү саҥа киһи кэлиитэ маныаха ону кытта бу оҕо-оҕо дөкүмүөнүн оҥотторуу, ийэ хапытаалы буоллун, онтон даҕаны атын буоллун, биллэн турар элбэх сыраны ылар. Маныаха бу сервис туһунан биһиэхэ кэпсээ сырдатар баҕаласта. Оҕо төрөөһүнэ диэн суперсервис былырыын киирбитэ. Бу саҥа өҥө буолар. Эппиппит курдук, кумааҕы докумуоннары туттууну, государственнай органнарга сылдьыыны ачатар сыаллаах айыллыбыта. Оҕо төрөөтөҕүнэ, ийэ бэйэтин госуслугаҕа кабинетыгар оҕо төрөөбүтүн туһунан суругу тутар. Оччоҕуна дьиэттэн тахсыбакка оҕо свидетельствотын ылыахха сөп буолар. Оччотугар ол художественный портал нөҥүө барыта кэлэ алар. Аннары били урку курдук ЗАГСа тиэҥин уочаратаан тураҥын ылбаккын. Ото бу иһигэр холобура туох киирэрий? Бу сервис иһигэр. Бу сервиһинэн туттан хаҕылыахха сөп номнуо дьахтар киһи ийэ буоларын биллэҕинэ бу беременнэй дьахталларга аналлаах пособиены биэриэн сөп. Кини больничная, оҕо төрүүрүн туһунан сертификата барыта бу личный кабинетыгар кэлэр. Онтон уопсайа уонча услуга киирэр диэххэ сөп. Бастатан туран эппитим курдук оҕо свидетельствотын ылыы, СНИЛС, прописка, оҕо саатыгар уочарат, пособиелар, ийэ хапытааллара бастакы иккис, үһүс оҕолорго анаан Иин оттон бу манан туһанарга туох ирдэнэрий, хайда буолуохтааҕый? Манан туһанарга төрөппүттэр ыал буолуохтаахтар. Ийэ, аҕа госуслугаҕа бигэргэтиллибит личный кабинеттаах буолуохтаахтар. Онтон ол суох буоллаҕына регистрацияланыахтарын наада, уонна биһиги кииннэрбит нөҥүө бэйэлэрин бигэргэтиэхтэрин наада. Оттон холобура урукку курдук кумааҕынан ылыах баҕарар буллахпына. Ити сайтка хынары курдук буолбакка эрэ. Эбэһээт электронный буолар диэн буолбатах. Кумааҕы свидетельствоны ылыахха сөп. Төрөппүттэр бэйэлэрэ табыгастаах күнү-дьылы таланнар, бириэмэни таланнар, ЗАГС органыгар сылдьаннар кумааҕы свидетельствоны ылаллар. Вот бу сыала хорга диэн били дьон сэргэ инник уочаракка олорботун, тутатына аҕыйах худургутук документар ыллын диэн туһанар буоллахтара дии. Ини холор дьон төһө туһанар быһылааҕы кэтэн көрдөх. Онтон номнуо билигин госуслуганан туттубатах киһи аҕыйах диэхпин сөп. Ити этэргэ дылы бигэргэтиллибэтэх го личный кабинеттар билигин даҕаны аҕыйахтар. Бары тутталлар, туһаналлар, сатыыллар. Эһиэхэ кэлэн ити бииргэ кэтэтилэр дии государственный услуга портал тус кабинеттарын. Инне холоруттан эмиэ көмө буолар буоллахха хатаабаат. Биһиги кииммитигэр көмө диэн баар. Хатаабат, хатаан биэрбэтэх түгэннэригэр биһиэхэҕэ кэлиэхтэрин сөп. Биһи онно көмөлөһөбүт, консультациялыыбыт, методическай көмө оҥоробут. Уонна бу сиэрбиһинэн, оҕо төрөөһүнэ диэн сиэрбиһинэн туһаныҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырдаргын, угуйдаргын. Онтон этиэм этэ бэйэ бириэмэтин харыстыырга, дьиэттэн тахсыбакка, ханна баҕар телефонтан да буоллун бу сервиһинэн тутуохха сөп. Государственный порталга бигэргэммит хостоҕор буолуохун наада. Буолуохха наада. Дьон наһаа үчүгэйди. Олус судургу, чахчы оттон бу киһи сырыытын аҕыйатаары государственный порталга киириҥҥит эһиги аҕыйах аҕыйах кнопка баттааҥҥыт бу хас эмэ дөкүмүөнү биир сервиһинэн туһанаҥҥыт ылыаххытын сөп болор. Онон олус туһалаах, туйара махтанабыт. Бу оҕо төрөөһүнэ диэн сервиһи күндү көрөөччүлэрбит оттон бу бүгүҥҥү ылдьыппыт эппитин курдук государственный услуга портал нөҥүө киириҥҥит туһаныаххытын сөп болор. Манна дьиэҕитигэр олорон эрэ оҕо төрөөбүтүн туоһулуур туһунан суругу, ийэ хапытаалын, СНИЛСын, онтон даҕанатынын ылыаххытын сөп буолар. Туйара махтал. Эйигин хэрдээн, кэллигинэргэр он тус бэҕэр хитиһилээх саҥа күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгы биһиги тохтолго барыахпыт, тохтол кэнниттэн биэриибитин салгыы ыытыахпыт, биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буол. Сонун салгыыбын. Муус устар үс күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин регионнарга аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуондаларын тэрийэр туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Бу пуонда нөҥүө анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр сөптөөх өйөбүл оҥоһуллуоҕа. Ол эбэтэр юридическай өҥө, туох чэпчэтиилэр, босуобуйалар көрүллэрин ыйыахтара кэрдиэхтэрэ, үлэни булууга көмөлөһүөхтэрэ. Оттон пуонда бэйэтэ Дьокуускайга бэс ыйын бастыҥ күнтэн үлэлээн саҕалыа, билигин номнуо офиһы бэлэмнээтилэр. Манна байыаннай сулууспалаахтарга көмөнү тустаах биэдэмэстибэлэр үлэһиттэрэ үүнүөхтэрэ тэһииннэхтэрэ. Ол курдук хас биирдии бэтэрээҥҥэ уонна кини дьиэ кэргэнигэр координатор сыһыарыллыаҕа, Күн бүгүн Хүрбаҕас киһи үлэлииргэ бэлэм, сыл бүтэһигэр диэри 120 үлэһит баар буолуоҕа. Мантан сорохторо улууска сыһарыллыахтара. Бу офис нөҥүө туох баар тирээбит боппуруостары суһаллык быһаарарга дьулуһуохтара. Хас биирдии ыалга бу маннык түгэн тирээн кэллэҕинэ ыал айманар, ыал соһуччута бэрт буолан ханна барыан, хайдах кэпсэтиэн, тугу быһаарсыан билбэт суола баар. Ол гынан баран оттон биһиэхэ бу дойдубут бэйэбит правительствобыт өйүүр буолан биһиэхэҕэ эрдэттэн бу холобура Аҕа дойдуну көмүскээччилэр кэмитиэттэригэр кабинеттары биэрэн биһи депутаттарбыт утары бараннар иһин сорох боппуруостарбытын күн бүгүҥҥэ диэри быһаара сылдьабыт. Бэҕэһээ геодезияҕа уонна нивелиринэй пууннарга устудьуоннар икки ардыларыгар квест оонньуу ыытылынна. Манна сири оҥорооччулар уонна кадастр идэтигэр үөрэнэ сылдьар устудьуоннар орто үөрэх кыһатыттан кытыннылар. Квест оонньуу сүрүн соруга киин куоракка Росреестр салалтата ыйбыт сирдэринэн Дьокуускай киин уулуссаларыгар геодезическэй пууннары быһаарыы олохтууллар, чинчийэллэр. Оонньууну Росреестр 15 сыллаах бэлиэ даататыгар сөп түбэһиннэрэн ыыттылар. Квест оонньуу сүрүн сыала анаммыта диэн эдэр көлүөнэ поколение студенттар геодезик пууннары биһиэхэ государство общественное көрдүүргэ көмөлөөхтөөхтөр. Ол иһин дьиҥинэн государство ити вопроска дьиэхэ болҕомтону уураллар. Ол иһин студенттар биһиэхэ күүс-көмө буолуохтаахтар. Ахсыс спортивный Азия оҕолоро оонньууну ыытарга спортивнай объектары саҥардыыга уонна тутууга 400 миллион солкуобайы судаарыстыба бюджетиттэн анаатылар. Барыта спортсменнар 24 көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ, балары барытын 16 объекка ыытары былаанныыллар. Ол иһин эрдэттэн спортивнай тутуулары тупсарарга үлэ барыаҕа. Олор истэригэр Кыайыы Бүөн сыла дыбарыас, Өрөгөй спортивнай бэлэмнэнии киинэ, Эллэй Боотур муус дыбарыас, Чолбон уонна Самородок бассейннара итиэннэ Модун спортивнай комплекс Туймаада стадиону саҥардыахтара. Итини таһынан икки саҥа объект тутуллан үлэҕэ киириэ. Биир объекпыт бу Марха микрорайонугар киирдэ. Аны оннуттан билигин бу Сайсаар округар биир многофункциональный спортивный зал тутуохтаахпыт. Биһиги ремонт билигин ыытан саҕалаатыбыт. Ол курдук республикаттан 400 миллион көрүллэн, күн бүгүн биһиги уже үлэлэрбитин хаҕалаан эрэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон оонньуу талисманыгар куоластааһын салҕанар. ВКонтакте сыһыарыыга Азия оҕолоро оонньуу кэмитиэт бөлөҕөр уопсайа алта үлэ киирэн сытар. Олор истэригэр Бизон, Лена уонна Алдан, Мамонтенок, Моҥоттой уонна Киис баар. Хас биирдии баҕалаах киһи бу ааттаммыт талисманнарга куолаһын бэс ыйын бастакы күнүгэр диэри биэриэн сөп. Ханнык талисман элбэх куолаһы ылбыт, ахсыс спортивнай Азия оҕолоро оонньуу официально бэлиэтинэн буолуоҕа. Спартакиада эһиил бэс ыйын 25 күнтэн от ыйын сэттэ күнүгэр диэри буолуоҕа. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, налог органнара электроннай сыыппара илии баттааһынын биэрэн саҕалаабыттара. Маныаха оттон урут хайаан даҕаны налог органнарыгар тиийэн ылар эбит буоллахха, билигин иккистээн ылааччылар Бу налог.gov.ru сайтка киирэн тус кабинет нөҥүө ылыаххытын сөп буолла. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсиэҕиҥ. Бу 2021 сылтан от ыйын бастакы күнтэн саҕалаан налог органнара электронный цифровой подпиһи биэрээһини саҕалаабыттара. Бу государственнай өҥө бор босхо оҥоһуллар. Тэрилтэлэр уонна урбаанньыттар кэлэннэр электронный подпиһи налог органнарыгар ылыахтарын сөп. Республикабытыгар аҕыс точка үлэлиир. Ол курдук бу Дьокуускай куораттан ураты Ленскэй, Нерюнгри, Мирнэй уонна Алдан куораттарыгар, Мэҥэ Хаҥаласка Майа сэлиэнньэтигэр уонна Томпо улууһугар Хаанныга бөһүөлэгэр бэриллэллэр. Ону таһынан доверенное лицолар диэн бааллар, ол эбэтэр бааннар манна киирэллэр, Сбербаан, ВТБ уонна да атын бааннар. Предпринимателлэр уонна тэрилтэлэр эмиэ бу бааннар нөҥүө эмиэ электронный цифровой подпись ылыахтарын сөп. Онон быйылгыттан саҥа уларыйыы киирдэ. Ол курдук өскөтүн урукку кэмҥэ электронный подпиһи хайаан да налог органыгар бэйэн лично кэлэн ылар эбит буоллаххына, бу иккистээн ылааһын түгэнигэр личный кабинекка саҥа сервис аһылынна. Ол курдук личный кабинет нөҥүө эһиги налоговой органҥа кэлбэккэ эрэ электронно бу цифровой подписката заявление ыытаҥҥыт подпискатын саҥардыаххытын сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит ускутугар туһаныҥ, цифровой илии баттааһынын тиийэҥҥит налог.ру сайтан киирэн ылыаххытын сөп буолар. Уһун күөл уһуйаанын иитиллээччилэрэ саҥа күнү чэбдигирииттэн саҕалыыллар. Маны тэҥэ иитээччилэр бэйэлэрин илиилэринэн оҥорон таһаарбыт кылынан оҥоһуктара эти-сиини уһугуннарарга олус туһалаах диэн этэллэр. Билигин бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии көрүөххэйиҥ, билсиэххэйиҥ. Бу кырачаан дьон саҥа күнү чэбдигирииттэн саҕалыыллар. Иитээччилэр бэйэлэрин илиилэринэн оҥорон таһаарбыт кылынан оҥоһуктара эти-сиини уһугуннарарга олус туһалаах. Уһун Күөл уһуйааныгар төрүт үгэһи тутуһан кылынан, сиэлинэн дьарыктанан араас кэрэ бэйэлээх оонньуурдар, оҥоһуктар айыллан тахсаллар. Детсаппытыгар Кылчаан уонна Сиэлчээн диэн бэйэбит проектаахпыт. Ол проект чэрчитинэн туох бэйэбит сылгыбыт туһатын таһаараммыт диэбит курдук оҕолорбутугар бу кылы, сиэли туттаммыт сайдар эйгэлэрин тэрийбиппит. Уһуйааҥҥа хас биирдии бөлөххө киирдэх ахсын киһи сөҕүөх барыта бэйэ оҥоһук. Бу аал луук мас тула саха сибэккитин арааһа дьэрэлийэ үүммүт, ону таһынан бук сибэккилэрбит олус интэриэһинэй оонньуулары сорудахтыыллар. Кырачааннар сэргээн, умсугуйан туран оонньууллар, маны барытын иитээччилэр бэйэлэрэ тобулан толкуйдаабыттар. Биһигитин хахабы хахабы ыбаастык хаҥабабга үөбэтэбэ, элбэх хаһааны бибэбит. Оҕо кыра сааһыттан илиитинэн, тарбахтарынан тутан-хабан көрдөҕүнэ аччыгый моториката сайдар, ону сэргэ толкуйдуур дьоҕура уһуктар дииллэр. Маныаха иитээччилэр бу хайысхаҕа улахан болҕомтолорун уураллар, бука бары тус-туһунан анал программаннан үлэлииллэр, холобура бу бөлөххө сиэли тыытан, сууйан, түү мээчиктэри оҥорон көрдөрдүлэр. Биһиги сиэлинэн түүн мээчик оҥордубут. Оҕо бэйэтин тэтимигэр сөп түбэһэр гына сайдар эйгэтин толору хааччыйыы уһуйааччыттан, төрөппүттэн олус тутулуктаах. Уһуйааҥҥа тыа сиригэр баар подручнай малларынан, холобура маһынан, тиэстэннэн, туоһунан, туойунан дьарыктаныы олохтонон, кырачааннар айар-тутар дьоҕурдара сайдар. Онно оҕолор кыра эрдэхтэриттэн сиэлинэн үлэлээбит үлэлэрэ олохторун устата хаалар. Инньэ гынан бу саха омук бэйэтин туоҕа буолар. Саха омук уратыта буолар. Бу курдук иитээччилэр оҕо сайдар эйгэтин олус табыгастаахтык тэрийэллэр. Холобура, бу балаҕан иһигэр туох суоҕуй диэбит курдук бөлөҥнөөҕөр бу алаадьылаах кытыйа ыалдьыттарын кэтэһэр. Саҥа күн биэриигэ анаан Ньургуйаана Харчасова, Герман Иванов. Күндү көрөөччүлэрбит сайыҥҥы куйаас күннэр кэлиэхтэрэ уонна оттон сынньалаҥнар оҕолорго оҕо аймахха бу оскуола үөрэх дьыла түмүктэнэн сайыҥҥы сынньалаҥҥа оҕолор бардылар. Маныаха оттон сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларыгар анаан оҕолорго уонна төрөппүттэргэ анаан билигин сүбэлиибит эһиэхэ уонна Интегра киин туһунан бүгүн эһиэхэ сырдатыахпыт. Бу киин оҕолорго биир кэмҥэ экзамеҥҥа бэлэмнэнээһинтэн саҕалаан араас профориентационнай уонна оттон дойду араас таһымнаах үөрэх кыһаларын кытта тэҥҥэ үлэлэһэннэр тустаах олус үчүгэй лааҕырдары тэрийэн ыыталлар. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ киин салайааччыта Василина Николаева. Василина үтүө саҥа үүммүт күнүнэн. Үтүө сырданан. Интегра киин туһунан бүгүн көрөрсөрбүтүгэр сырдатыаҥ дубаҕас. Биһиги кииммит үлэлээбитэ алта сыла буолла быйыл. Биһиги центрбыт нөҥүө хас да тыһыынчанан оҕолор билиилэрин кэҥэтэннэр, туһалаах навыктарын сайыннараннар үрдүк үөрэх таһымнарыгар ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар. Онно сайыҥҥы каникулларга, кыһыҥҥы каникулларга биһи киммит арааһынай лааҕырдары, курстары тэрийэр. Ол курдук бу билиҥҥи кэмҥэ биһи хамаандабыт бу кэлэр понедельниктан саҥа лааҕыры, сайыҥҥы лааҕыры арыйарга түмүктээхтик үлэлии сылдьабыт. Быйылгы сайыҥҥы лааҕырдар туорутлаах буолуохтара уонна хас сезонунан тураллар? Быйылгы лааҕырдарбыт уратылара диэн урут биһиги куруук подростоктарга оҥорор эбит буоллахпытына, ахсыс тохсус онус кылаас оҕолоругар быйылгыттан буллаҕына биһиги бастакыттан төрдүс кылааска диэри үөрэнээччилэргэ эмиэ программа оҥордубут. Сүрүн хайысхата диэн эрдэтээҥи профориентация диэн ранняя профориентация. Ол эбэтэр буоллаҕына боростой маннык игровой форматка, сюжетно-ролевой форматынан алын кылаас оҕолорун үөрэнээччилэрин профессияҕа киллэрээһин туһунан. Ол курдук холобура биһи оҕолорбут дьиннээх стоматологическай клиникаҕа тиийэннэр, быраас халаатын кэтэннэр, бу стоматолог идэтэ диэн туох эбитий, хайдах кини үлэтин күнэ ааһар эбит диэни билэннэр, бу инники именно профориентацияҕа киириэхтээхтэр. Ол курдук ветеринар идэтэ, учуутал идэтэ, бу холобура урбаанньыт диэн кимий, тугуй, кини үлэтэ эмиэ хайдах ааһарый диэни билсиһиннэрэ оҕолорго маннык сыаллаах соруктаах лааҕыр оҥоронор эбит. Уонна оттон оҕолор ораторскай искусстволара, предпринимательское мышлениелара, деловой оонньууларын сайыннараммыт эмиэ оҕолору үөрэтиэхтээхпит. Ото бу алын кылаас оҕолоргор биллэн турар туспа ньыма наада буоллаҕа дии. Бастыгы ити бастыгы кылаастан төрдүс кылааска диэри. Ону то кинилэр хайдах ылыныахтара. Ити биллэн турар ити кинилэргэ ньымалар бааллар буоллаҕа дии. Көрдөрөн, наһаа били лекция курдук ааҕан им буолбакка. Оннук кыра кылаас оҕолоро вниманиелара элбээбитэ 30 мүнүүтэҕэ тиийэ да. 30 мүнүүтэҕэ. Ол курдук биһи куратордарбыт, биһи үлэһиттэрбит сүрүннээн именно оонньуу методикатынан киллэрэллэр занятияларбытын. Мин бэйэм профориентолог идэлээх буолабын, ол иһин били профориентация именно методикаларын туһанан улахан кылаас оҕолорго үлэлэһэ сылдьар методикабытын кыра кылаас оҕолор кэннигэр адаптируйдааммыт киллэрэбит. Манна ити олус үчүгэй холобура аҥардас кумаахыга эрэ буолбакка бу үлэлии сылдьар бу идэни дии бу идэни талбыт үлэһит бэлиэр хайдах үлэлии тутта хапта сылдьарын оҕолор тиэннэр көрөннөр сэргииллэригэр эмиэ били интэриэс үөскүүр буоллаҕа. Ону сүрүннээн хаамай бу туохпут диэххэ эбий, фишкабыт диэххэ да, оҕолору буллаҕына супергеройскай легендаҕа киллэрэбит. Ол эбэтэр бастакы күҥҥэ кэлбиттэригэр оҕолорго маннык этап курдук, челлендж курдук күн аайы хаҥаттан хаҥа задание биэрэбит. Ону ол заданиеларын толорон истэхтэрин аайы кинилэр значок ылан иһэллэр. Онно ол значоктарын ыллахтарына бүтэһигэр биһи кинилэргэ свидетельство биэрэбит. Бу оҕо маннык супергерой буолла. Онно хаамай үчүгэйэ диэн мин бэйэм төрөппүт буоларым быһыытынан холобура төрөппүттэргэ биһиги оҕо досьетын бэлэмнээн биэрэбит. Ол эбэтэр былааны кумаахы, онно онно оҕо туох баар характеристикатын барытын хоруйабыт. Оҕо хайдах бу уон күнүгэр сырытта, ханнык навыктара быдан сайдыбыттарый, ханныгын наоборот сайыннарыахха нааданый, кэлэр үөрэх ылыгар хайа кружоктар, ханнык курстар киниэхэ бассыахтарай диэн үчүгэй баай төрөппүккэ маннык лох досье курдук оҥорон биэрэхтээхпит. Справка курдук эбит. Ол иһин төрөппүттэргэ холобура бу эмиэ алдьархай туһалаах ньыма буолсу. Тоҕо диэтэргэ сыл аайы иһин биир оҕо үөрэнэн истэҕин аайы үөрэнэр материала ыараан иһэр. Онно аҥардас ааҕар, аҥардас суруйар эрэ буолбакка, оҕо өссө Хамаандаҕа үлэлии үөрэниэхтээх, критическое мышление сайдыбыт буолуохтаах. Ону барытын оскуолаҕа эрэ буолбакка, таһырдьа сылдьар уопсастыбатыгар эмиэ сайыннарыахтаах. Ол иһин бу лааҕырбытын биһи ол итинник гибкай навыктар, ол эбэтэр soft skills диэн навыктары сайыннараары оҥоробут. Олус үчүгэй. Хас биирдии оҕону кытта индивидуально. Били холобур оҕо кэллэ онньоото дьиэтигэр барда диэн булбакка, бу кэлин төрөппүт бу лааҕыр кэнниттэн ол справканы тутан, эн оҕон бу манан хайдыын хабыбыт эбиттин хырдаан били бэлээн биэрэр курдук дии. Оттон биир сүрүн долгутар ыйытыы бу төрөппүттэргэ били лааҕыр кэмэ бириэмэтэ буолар. Хайдах булары хоноллор хоммат турду. Кэлэ бу кыра класстарбытыгар булаана кэлэр понедельниктен уже саҕаланар бэһис чыһылаттан икки сезоннаах буолар эбэтэр бэһис июньтан хаҕалаан отутус чыһылаҕа диэри икки сезон сразу маннык тутатына буолар. Онтон подростоктарбытыгар буллаҕына 12 июньтан маннык комбинированный форматтаах Дьокуускай куоракка уонна Малая Академия наук диэн Өктөм нэһилиэнньэҕэ баар хонуктаах лааҕыр оҥороору сылдьабыт. Бу лааҕыр буоллаҕына биһиэхэ уже сылын аайы ыытыллар лааҕыр. Былырыын холобура биһи оҕолорбут бу лааҕырга кыттаннар 100 000 грант кыайбыттара биһи центрбыт аатыттан бэйэлэрин проекттарын, бэйэлэрин идеяларын олоххо киллэрэллэрин туһугар диэн. Ол курдук арааһынай худуоһунньут оҕолор, манна культ массовай организаторскай способностаах оҕолор, музыка хоруйар оҕолор грант кыайаннар бэйэлэрин идеяларын сайыннара сылдьаллар. Онно буллаҕына туох биһи бэйэбит путевкаларбытын биэртилиибит профориентационнай поездкаларбытыгар. Вот, курдук. Онуттан биһи көрөштөрбүтүгэр анаан баҕар туом анал этиилээх буолуо чэпчэтии, куйар, промокод деген Биллэн турар, аха, биһиги буллаана бу именно НВК Саха саҥа күн передача көрөөччүлэригэр диэн Интегра сайына диэн промокод киллэрдибит. Ол курдук билигин бу күндү көрөөччүлэрбит экраннарыгар көстөр буоллаҕына, ол QR-коду телефоҥҥут камератынан көрдөрдөххүтүнэ, биһиги кураторбытыгар түбэһэҕит WhatsApp-ынан уонна Интегра сайына диэн промокоду суруйдаххытына, эһиги уже биһиги чэпчэтиилээх сыанабытынан түбэһэҕит. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит, QR код көстөр бу мигиттэн бу бу турар. Манна билигин телефоҥҥут камератын даҕатаҥҥыт, тутатына WhatsApp-ка эһигини бу QR код сирдэтин ыытыаҕа. Онно киирэҥҥит Интегра сайына диэн промокоду хуруйдаххытына, эһиги бу сынньалаҥ лааҕыргар чэпчэтии ылыаххыт. Онон тускутугар туһаныҥ диэбит, куйаар куоппут турар, төлөпүөҥҥүтүн даҕатын Интегра сайына диэн суруйуҥ уонна чэпчэтиини уонна бу Интегра сайыҥҥы лааҕырдарын туһунан сиһилии информацияны онно эмиэ ылыаххытын сөп буолар. Василина махтал, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, уонна оттон бу дебүктээх сайыҥҥы үлэҕит лааҕырдарга таҕаланан эрэллэринэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги салгыы барабыт. Роман Дмитриев аатынан бу Олимпийскай эрэллэри иитэр училище иитиллээччилэрэ хас сылын ахсын Россияҕа уонна международнай турнирдарга ситиһиилээхтик кытталлар. Бу Олимпийскай резервэ үлэтин-хамнаһын туһунан кэриспэндиэмит тиийэн көрдөһүттэ. Билигин сырдатар көрүөххэйиҥ. Георгий Балакшин, Виктор Лебедев, ини-биилэр Герман уонна Александр Контоевтар, Владимир Балынец, Василий Егоров уонна да атын Сахабыт сирин аан дойдуга аатырда сылдьар спортсменнар Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище иитиллээччилэрэ буолаллар. 102 штатнай үлэһиттэрдээхпит, бэйэбит үчүгэй баараҕай общежитиелаахпыт, оҕолор 130 миэстэлээх общежитие, ону тэҥэ оттон бэйэбит остолобуойбут, зал борьбы, уонна учебный корпус, ону тэҥэ оттон охчуттар заллара, тустук боксердар заллара уонна дзюдоистар заллара диэн. Бокса, дзюдо, оҕунан ытыы, көҥүл тустуу, кыргыттар тустуулара уонна греко-римныы тустуу көрүҥнэригэр училище иитиллээччилэрэ дьулуһан туран дьарыктаналлар. Сүлбэ үс тренер үлэлиир штатнай, ол курдук Россия үтүөлээх тренердэрэ буолар Ким Кимич Колодезников, Степан Петрович Сипсеп, Иван Николаевич Сипсеп, республика үтүөлээх тренерэ Василий Петрович Убаров ити курдук тренердэр үлэлииллэр биһиэхэ. Онуттан Дзюдоҕа Дамдин Ганбадоруш. Маны кытары училище иитиллээччилэрэ Дьокуускай куоракка көмөҕө наадыйар олохтоохторугар Тимуровскай үлэ субуотунньуктары ыыталлар, күүс-көмө буолаллар. Ыытабыт оҕолорго, оннуттан биир үчүгэй чэрчитинэн көстөр воспитатель диэбит үлэтэ икки малоимущий семьяны обеспечение албыппыт. Ону оҕолор тиийэннэр үчүгэй баҕайытык көмөлөһөллөр, мал-сал хамыйан илдьэллэр. Кинилэр дьиэлэрин уоттарын таһан да хамыйан береллер. Ити курдук биһи бу аттыбыты бар детсадка эмиэ хаардарын араастааһыҥҥа, территорияларын араастааһыҥҥа, детскай домнарга көмөлөбүт. Оҕолорбут спордун эрэ буолбакка бу тула өттүнэн эйгэҕэ уопсайынан туһалаах дьон буола улаатан таххалларыгар ону ситиһэбит. Өбүгэлэрбит тохсунньу тоһуттар тымныыларыгар тобуктарынан тоҥуу хаары кэһэ сылдьан ох сааннан бултууллара. Тыыннаах хаалар иһин хайаан да сыалларын таптахтарына эрэ сатанара. Ох саа сахалар үһүйээннэригэр, номохторугар баара. Россия спордун маастара Мичил Алексеев иккис сылын оҕунан ытыы көрүҥэр оҕолору дьарыктыыр. Ох саа отделениетигэр уопсайынан 13 оҕо дьарыктанар. Быйыл улахан хитиилэртэн Лобашов Али первенство России үһүс буолбута команда, Личкаты төрдүс буолбута. Онно Осипова Алиса Всероссийскай күрэхтэһиигэ генеральный прокурор Российской Федерациятыгар үһүс буолбута. Уопсайынан ох сааҕа киһиттэн бээтиттэн тутулуктаах. Туор природный дар, оннук киэн хоох. Уопсай барта киһи бээтин ханаатыттан, иһин дууһатын бартын тугуттан эрэ результат тахар. Бүлүүттэн төрүттээх Али Лобашов 2019 сылтан ох ытыытын көрүҥүнэн дьарыктанар. Быйыл кини бүтүн Россиятааҕы күрэххэ боруонса мэтээл хаһаайына буолар. Ох саа спокойно оҕус көрүҥ. Киһини хладнокровный буоларга үөрэтэр. Холобур, тустууга хамсана, ыстана сылдьаҕын ба. Ох саа биһи в основном статично үллүүбүт. Биир сиргэ турабыт, онно биир өлүнү хатылыы-хатылыы турабыт. Ону психологически киһи олох үчүгэйдик хайыыр. Ох саанан дьарыктанан наһаа ох саа олох үчүгэй. Киһи сиһин хайыыр, үөрэтэр уонна киһи олох сынньанар ох саанан ыттаҕына. Наһаа оннук сылайбат даҕаны уонна психологически сынньанар. Маннык салгыҥҥа иһин дьарыктанан олох үчүгэй. Үүнэр көлүөнэ ыччаты Оскуола оҕотун эт-хаан сайдыытыгар иитии сүрүн сыала-соруга диэн оҕо чэгиэн-чэбдик, доруобай, таһаарыылаах үлэни кыайар, дойдутун харыстыырга бэлэм, өй-санаа, күүс-уох өттүнэн эргиччи сайдыылаах буола үүнэрин ситиһии буолар. Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище буоларбыт быһыытынан биһи үрдүкү мастерство спортсменнары бэлэмнээн иитэн таһааран дальше өссө улахан спорка угуйабыт. Ол чэрчитигэр сбор кистэл буотах сборная команда Республики Саха-Якутия тоҕоон бырыһыан бу училище олимпийский резервэ итиллээччилэр буолаллар. Онон мин бу студеннарбытыгар, выпускниктарбытыгар баҕарым этэ спортивнай олохторун өссө уһаталларыгар уонна бу Саха Республикатыгар Россияҕа улахан ситиһиилээх кыайыылары, улахан күрэхтэһиилэртэн ситиһиилээх кыайыылары аҕалаллары баҕарабын. Тэгиликтир эрэ сүрэҕим эрэ тэллэхэйин эрэ туойабын Тунарахтыр эрэ уксуннаах эрэ турукалыыр эрэ дойдубар Отобунан эрэ курутанан эрэ уккунан эрэ Күндү көрөөччүлэрбит, тулалыыр эйгэни, тулалыыр эйгэбит чөл буолуута биллэн турар хас биирдии бэйэбититтэн, тыынар тыыннаахтан тутулуктаах. Тула өттүгүн уларытыаххын баҕарар буоллаххына бэйэҕиттэн саҕалаа диэн бэргэн этии баар. Маныаха Алмаз кредит сервис тэрилтэ үлэһиттэрэ ол бэргэн этиини тутуһан, үлэлэрин таһынан өссө бу экологическай аахсыйалары, ону тэҥэ дьону көҕүлээн граннары ыыталлар. Бу туһунан бүгүн биһиги хас кэпсэтэбит уонна сырдатабыт. Алмаз кредит сервис реклама отделын салайааччытын солбуйааччы Валентина Слепцова үтүө сырдынан. Үтүө сырда. Итиэннэ персонал кытта үлэҕэ отделын салайааччыта Мария Данилова үтүө буоллун. Үтүө сырдынан. Вот ити этэн аһардым, бу туллу эргиэн улартыхын баара буллахына бэйэҕиттэн саҕалаа диэн. Чохчоттон бу бэргэн этиини тутуһан кэтэһиги бу тэрилтэҕит хоһуттан саҕалаан, хас биирдии үлэһититтэн саҕалаан бу экологическай аахсыйаларга кыттаҕыт. Ол туһунан Мария баһаста кэпсэһэ Оннук Опсенти бэйэҥ наһаа сөпкө эттиҥ барта бэйэҕиттэн саҕаланар диэн. Онон Алмаз кредит сервис итини наһаа көҕүлүүр. Би опсенай миссиябыт Саха сирин дьонун олохторун хаачыстыбатын тупсарыы диэн. Ити барта биһи миссиябытыттан тахсар. Бастан туран биһи тэрилтэбитигэр, тэрилтэлэрбитигэр да биһи хүрбэ филиаллаахпыт, республика үрдүнэн 105 чөлөһүттээхпит. Аны бу Дьокуускайга мусоры сортировкалыыбыт. Биһи билигин иһэр утахпыт, аспыт барта пластик буолла дии. Ону кухнялаахпыт, ону бартын ыйы быһа мунньан бараммыт тустаах тэрилтэҕэ дьэммит туттарабыт. Ону туох баар үлэһиттэрбит барта кытталлар, ахан олох осознанно ону гынабыт. Аны туран биһиги тэрилтэн наһаа айылҕаны кытары алтыһарбытын сөбүлүүр тэрилтэбит Алмаз кредит сервис. Аха, сылыйда даҕаны олох тыаҕа барабыт, онно хайаан даҕаны холобуру ти субботниктыахпытын сөп, сатыы хаамарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Аха, бу пятницаҕа холобура Дьокуускай куорат администрацията ыытар осой субботнигар эмиэ кыттаары олоробут. Аха, пятницаҕа бараммыт түһүлгэбитин үс хатыҥа баар түһүлгэбитин ыһыахха бэлэмниэхтээхпит. Аны туран хас хас биирдии киһи үлэтинэн эрэ олорбокко хас атын өттүнэн эмиэ хайдыахтаах диэммит чөл олохтоох буолалларын эмиэ ситиһэбит үлэһиттэрбит. Холобура фитнес клубка сылдьар буоллахтына, спордунан дьарыктанар буоллахтына, биоһон бырыһаннарын төлүүбүт. Тэрилтэ төлүүр. Аха. Үлэһиттэрбитигэр. Аха. Аны туран бэйэбит испитигэр эмиэ спордунан дьарыктанабыт. Холобура ааспыт ыйга тэрилтэбит иһигэр турнир тэрийбиппит. Аха, теннис киэнэ. Онно бу дьахталлар, эр дьоннор диэн аха кыайыылаахтары эр дьоннорбут билигин бэйэлэрэ хамаанда оҥостон футболга дьарыктаналлар, онтон дьахталларбыт ухутыынан дьарыктаналлар. Аха, күрэх ба, күрэхтэһэ сылдьаллар. Аха, ол курдук хайа бары хайа баҕар өттүнэн сайдалларын олох тиһэҕин быспакка сайдалларын туһугар үлэлиибит. Олус үчүгэй бу наҥарда сүлэнэр ирдээбэккэ спорт чөл олох өттүн эмиэ өрө тутан үлэлииргит эмиэ оттон бу үлэҕэ көдьүүстээх буолуу баар буоларын гына оттон биир ньыма буоллаҕа. Оттон бу аҥардас бу бэҕэтиттэн саҕалаатыгыт, онон тэҥэ бу дьону көҕүлээн эһиги эко-действие диэн бу граннары ыытар эбиккит Ыытаан, аха. Ато биһи бу сүрүн эмиэ миссиябытыттан уйдараммыт, биһиги холобура паайдаахтарбытыгар, хака хэрин олохтоохторугар анаан бу эко-действие диэн грант күрэҕин үлэтэн кэллибит 2017 сыллаахтан үрдүнэн аха. Ото бу Гран экодействие сүрүн сыла тугуй диир буллахха, бу кини хайа баҕар хас биирдии саха сирин олохтооҕо, бэйэтэ айылҕаҕа туһалаах, айылҕа харыстабылыгар сыһыаннаах идеятын проекка кубулутан, ону онно хаччынан өйөбүл ылан олоххо киллэрэрин туһугар бу проект олоҕуран үлэлии турар буллаҕа дии. Аха. Онтон бу проекка уопсайынан кыттыыны ылыахтарын хөп хайа баҕар саха сирин олохтооҕо уонна оскуола оҕото Бэйэтин тула икки киһини түмэн, үс киһи буолан инициативная группа оҥороллор уонна бу идеяларын ото проекка кубулутаннар заявка биэрэннэр кыттыын ылан хаччынан өйөбүл ылаллар буллаҕа дии. Ото бу уһатты ыллаахтан булар диэтин улаата Оннук историялааҕа Оннук аха. Уон хэтте хыллаахтан таһаха хэрин бу хүрбэтэн тахха хүрбэ филиалынан араас элбэх проект олоххо киирэн күн бүгүҥҥэ ылы үлэлии тураллар буллаҕа дии. Тохолобур курдук кэпсиир буллахха бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта нэһилиэгин оскуола оҕолоро да бэйэлэрэ холобура киһиэхэ өйдөтөр сыаллаах проектар киэҥ хабааннаахтын күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии турар. Маны таһынан ити бары билэр Лена очуостарбыт дии, аны вандааллар били хаалларбыт барайдаабыт суруктарын бичиктэрин ыраастыыр барыйа олоххо киирбитэ. Маны таһынан Дьокуускай куоракка Экокуб диэн бу биир дьиэ кэргэнтэн төһө элбэх мусор таххарын наглядно көрдөрөр проект эмиэ олоххо киирбитэ. Маны таһынан бу Горнай улууһугар дьоннор, олохтоохтор бэйэлэри мусоры бөҕө переработкалаан эко-скамейка кытары оҥороллор. Маны таһынан өссө бу били Чукул диэн айылҕа пааркатыгар бу эмиэ бөҕө переработкалаан киһи бэйэтэ эко-дьиэ оҥоруон сөп эбит диэн оннук оҥорон турардаахтар. Бу биһигиттэн граҥҥа өйөбүл ыланнар сөп. Онон киһи сэргиэх иһин Дьокуускай эрэ буолбакка, бу нэһилиэктэр эмиэ кыттахтар. Нэһилиэктэр эмиэ хаамай кыттахтарын сөп. Холобура, били олохтоохтор хаамай основное диэн били киһи баҕа санаата буллаҕа дьэ, олоххо киллэриэн баҕарда уонна бэйэтин тула үс киһини түмэн инициативная группа буоллулар. Ону бу гран туохтарын харчытын туһунан кэпсиир буллахха, уопсайа биһиги өйүүбүт бу маннык үс киһилээх инициативная группаҕа 132 тыһыынча биэрэбит. Оннук проекттарга биһи үс граны өйүүбүт. 132 тыһыынчанан улахан дьоннорго, маны таһынан 100 тыһыынчанан биһиги оскуола оҕолоругар өйүүбүт. Үтебо биһиги түөт граны, түөт проегы өйүүрүбүт олоробут диэххэ да. Дьолус үчүгэй. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит бу биллэн турар эһиги оттон бэйэҕит эмиэ тус санаалааххыт, онон айылҕаны маннык гыныахха баар этэ, инник ньымалары киллэриэххэ баар этэ диэн санаалаах буоллаххытына бу үс киһи буолаҥҥа туттан инициативнай бөлөх аранааҥҥыт кыттыахха Үстэн ордук. Үстэн ордук. Үстэн ордук. Үстэн хагалаан. Онуттан биһиги түгэнинэн туһанаммыт бу Алмаз кредит сервис тэрийэр экодействие грант күрэҕигэр бу хайаапкалары ыла олоробут. Бэс ыйын 11 күнүгэр дылы өссө бириэмэ элбэх. Онон бу сиһилии информацияны, балаһыанньаны, бэлэм форма заявканы алмазкредит.ру сайтка көрөҥҥүт, ону таһыҥа бу сайтка көрсүтэр контактарга таххаҥҥыт көхтөөхтүк кыттаарыҥ диэн ата эрэнэбит буллаҕа дьэ. Оннер enti дактарты быһааран бере булах. Да хурьяллары быһаарабыт, сиһилии үлэлэһэбит. Үчүгэй диэн уонна бу экодействие граҥҥа кыттааччылар кинилэр булаҕана бэлэм шаблону толороллор, сыалын-соругун ыйаллар уонна кылгас оннук заявка ыыталлар. Дебет олус үчүгэй, хайҕабылаах дьылынан дьарыктана сылдьаҕыт. Ону тэннигитер ситиһин, онуттан эһиги тэрилтэҕиттэн холобур ылан эмиэ атын тэрилтэлэр маннык туллар игиэҕэ болҕомтолорун күүһүрдэллэригэр баҕарабыт. Махтал, аха. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Эһиэхэ Махтал кэннин олдьутаабыккытыгар. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги тохтобулга барабыт, саҥа чааһы көрсөбүт. Күн күүһэ көмүскүүр, айыһыт арыаллыыр, иэйэхсит эҥээрдэһэр үтүө күнэ буолуохтун хас биирдии көрөөччүбүтүгэр эрэллээх көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө саҥа үүммүт күнүнэн эһигини бу кыбаргытын эҕэрдэлиибит. Бүгүн ыам ыйын 31 күнэ, ыйбыт тиһэх күнэ, нэдиэлэ күнэ сэргэх сэридэ, саҥа күн бииригэ бүгүн Роман Алексеев этэбин тыынабын, саҥарабын иҥэрэбин кыаллар табыллар буоллаҕына, салгыы да биһини кытта бииргэ олуҥ диэн эһигини баргытын ыҥырабыт, угуйабыт. Бүгүн оттон Арассыйаҕа адвокатура күнэ итиэннэ аан дойдуга табаахтан аккаастаныы күнэ бэлиэтинэр диэн эһиэхэ этэбит, сырдатабыт. Бүгүҥҥү бириибитигэр оттон эһиги үгүһү көрүҥ, билиҥ, ылыныҥ диэн ыҥырабыт. Араас ыалдьыттар кэлэн эһиэхэ анаан тустаах сүбэлэрин, ону тэҥэ тустаах тиэмэлэргэ сырдатыыны кэпсииллэр, сырдаталлар. Бүгүн сарсыарда күн-дьыл турга итиэннэ күнүһүн хайдах буолуоҕай, ону билигин биһиги билсиэхпит. Күн-дьыл тургун спонсора Уруу ювелирная фирма. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга 13 күнүһүн сүрбэккэ сүрбэ. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 14 күнүһүн сүрбэ 4 сүрбэ. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 7-6, күнүһүн 16 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 8-6, күнүһүн 18-16. Өлүөнэ алын тардыытын сарсыарда 8-3, күнүһүн 15-8. Арҕаа улуустарга сарсыарда 8-3, күнүһүн сүүрбэкки 18. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 15-1, күнүһүн сүүрбэ 1-2. Дьааҥыга температура сарсыарда 2, күнүһүн 10 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 2, күнүһүн 11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка температура сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас, алгын баттаҕына 749 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3, күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 21, 23 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалаан иһитиннэрэллэр. Бу чааска биһиэхэ сулустар сүбэлэрэ тэттик сонуннар, ону тэҥэ ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин кытта быһа холбону олохтуохпут, муус барыытын кэлиитин, өрүстэр көллөр туруктарын биһиэхэ бүгүн быһа холбонон кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ үп-харчы бэстибээлэ бу биэнсийэлээхтэргэ анаан быйыл үһүс сылын ыытыллар, ол туһунан кэпсиир ситэрээччи кэлиэҕэ. Тихон Дормидонтов бэс ыйыгар олоххо киирэр күүскэ күүһүн ылар саҥа сокуоннар тустарынан бүгүн кэлэн сырдатыы үлэтин ыытыаҕа уонна сарсын бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр анаан сайын диэн бэстибээлэ буолаары турар. Бу туһунан бүгүн бу саҥа үүммүт чааска эһиэхэ кэпсиэхпит, сырдатыахпыт, онтон да атыны көрүҥ, истиҥ диэн этэбит. Билигин салгыы тылы информационнай служба үлэһиттэригэр Асыырдаҥ республика хонуннарын көрөбүт. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕүт биэриини Алексей Семенов ыытабын үтүө хасыданан. Бүлүү улууһугар хаһааҥҥы да дьыллардааҕар ыарахан кыстык этэҥҥэ түмүктэнэн хаһаайыстыбалар ыһыы компаниятыгар бэлэмнэнэллэр. Ол курдук Быйыл уопсайа балтараа тыһыынча га иэннээх сиргэ ыһыы үлэтэ ыытыллыаҕа. Ол иһигэр тыһыынча күүс кэриҥэ эбии аһылыкка 169 гектарга хортуоппуйу, 29 гааҕа оҕуруот аһын итиэннэ 19 гектарга бурдук ыһыллыаҕа. Оройуон үрдүнэн барыта 29 тыраахтыр үлэлиэҕэ, ыһыыны ыытар хаһаайыстыбалар техникаларын көрүннээн оробуочай былаан оҥоһуллан бэлэм олороллор. Онуоха ааспыт ардахтаах дьылга бааһыналар ууга баран билиҥҥитэ манна уу түһэрин күүтэллэр. Аны аҕыйах күнүнэн ыһыы үлэтэ саҕаланыаҕа. Быйыл кромопройство программатынан 10 миллиону улуус укпута, 11 миллиону Минсельхоз уган, онон техникалыахтаахпыт. Ыһыы боппуруоһа. Пока кытаанахтык турар, былырыын ууга бараммыт, бааһыналарбыт пока ууга сыталлар, ону күүтэбит. Быйыл хаас кураан булуо диэн эрэнэбит, оччо бааһыналарбыт дуулара түһэн ыһыыны саҕалыырга бэлэммит. Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж выпускнига, Хотугу многоборьеҕа Россия спордун маастара, эр санаа уордьан кавалера, разведчик Владислав Тарабукины кэриэстээн үөрэммит колледжыгар мэҥэ бэлиэни арыйдылар. Кини кыра эрдэҕиттэн учуутал буолар баҕа санаатын ситиһэн, Бүлүүтээҕи учууталлар кыһаларыгар 2016 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан үөрэнэ кэлбитэ. Владислав үөрэнэр сылларыгар бастыҥ спортсмен, эрэллээх доҕор, көхтөөх устудьуон этэ диэн уһуйааччылара, бииргэ үөрэммит табаарыстара ахтан-санаан аастылар. Күһүҥҥү мобилизацияҕа түбэһэн эппиэтинэстээх Ийэ дойдутун чахчы таптыыр уонна киһи аймах үтүө өйдөбүллэрин чахчы сыаналыыр буолан көмүскүү бу специальнай байыаннай операция кытта барбыта. Биһиги кини чугас дьонун кытары ийэтэ Людмила Петровна, кэргэнэ Саина уонна бу аймахтара буоламмыт кыттыһан, бииргэ үөрэммит оҕолоро, үөрэппит учууталлара буоламмыт кини аатынан бу мемориальнай досканы арыйдыбыт. Республикаҕа ыытылла турар Маай үлэ ГТО акцияҕа Үөһээ Бүлүү улууһуттан эмиэ кыттыыны ыллылар. Араас тэрилтэлэр үлэһиттэрэ уонна баҕалаахтар сааһыттан тутулуга суох актыыбынайдык холоннулар. Араас көрүҥҥэ барытыгар үлэһиттэри кытары салайааччылар эмиэ кытыннылар. Саамай маассабай көрүҥ сүүрүттэн ураты Хаалыктаах хаамыы буолла. Манна үксүн 60 сааһын ааспыт дьон хаамта. ГТО нуорматын туттары быйыл элбэх киһини түмтэ. Аҥардас бастакы күнүгэр 300-тэн тахса киһи регистрацияны ааспыта. Барыта уһаттар аас көрүҥ баар. Сотору бу көрүҥнэринэн тэрилтэлэр икки ардыларыгар туспа күрэх буолуохтаах. Уонна инникитин сайыҥҥы кэмнэргэ нэдиэлэҕэ биир күн анаан ГТО көрүҥнэрин эрчиллиини былаанныыллар. Гибкоска туттара сатыыллар. Гынама көрдөхпүнэ даҕаны хорохту үчүгэйдэр. Онтон хорох дьон эдэр доҕор көрдөхпүнэ аны кыайан эмиэ кыайан баттама дьон бааллар эбит. Бээлэр да соһуйдулар. Тоҕо хөрөйдииллэр. Онтон халгыы дьертан хатаныһы дии дьоннор элбахтар. Отон кэнни көрдөхпүнэ бу тардыныыга подтягивание олоҕо аҕайах киһи кэлэр эбит. Улаатыттан бу илиибитигэр күүспүт арыый мөлтөх буоллаҕа дуу диэн көрөбүт. Уонна ити кэлэн ардыр төттүлэригэр эмиэ ити подтягивание диэн баар. Туох аллара туохха диэн. Онно эмиэ аҕыйах киһи, уонна отжиманияҕа эмиэ аҕыйах киһи холоро кыттар эбит. Россия олохтоохторугар үс күннээх өрөбүл күннэр буолаллара күүтүллэр. Бэс ыйын 12 күнүгэр Россия күнэ быйыл бэнидиэнньиккэ түбэһэр, онон бэс ыйын 10 күнүттэн 12-тигэр диэри өрөбүл күннэр буолуохтара. Салгыы вторунньуктан үлэ күннэрэ салҕаныахтара. Санатабын Россия күнэ 1992 сыллаахтан бэлиэтэнэр. Бу чааска сонуммут итинник сотору кэминэн эфиргэ көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, ыам ыйын тиһэх күнүгэр бүгүн сэриидэҕэ сулустарбыт тугу этэллэр, сүбэлииллэр, хайа тахпытынан үктэнэн саҥа күнү саҕалыыбыт, хайа диэки көрөбүт-истэбит, онтон атыны билигин салгыы бэйэҕит бэлиэҕититтэн билик. Хой бэлиэлээхтэр олус ситиһиилээх күн күүтэр санаабытыҥ барыта табыллан иһиэ. Чугас дьонуҥ да кыһалҕаларын быһаарыаҥ. Саҥа көрөр дьоҥҥун кытта түргэнник уопсай тылы булуоҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр сүҥкэн былааҥҥын олоххо киллэрэргэ тоҕоостоох күн дьоҥҥо үтүөнү оҥорбутун бэйэҕэр 100 бүк буолан төннөрүн умнума. Айар-тутар баҕаҥ улаатыа, иэйиигин аһаҕастык этэргин кыбыстыма. Игирэлэргэ долгутуулаах күн чугас киһиҥ сүбэтин ылынарыҥ ордук диэн сулустар эйэхэтэллэр. Дьиэ иһинээҕи үлэни барытын бэйэҕэр ылыныма, сүгэһэр оҥостума. Айанньыттар суолга сэрэхтээх буолуҥ. Араак бэлиэлээхтэргэ уустук күн, сөптөөх быһаарыныы ылынарга ыарырҕатыаҥ, ханнык баҕарар түгэҥҥэ холку буолаһата диэн сулустар эйэхэтэллэр. Кыыһырбыккын таскар таһаарыма. Күн иккис аҥарын бэйэҕэр анаа, дуоһуйа сынньан. Хахай бэлиэлээхтэр бэйэҕин туттун, харчы тутуоҥ, бэртээхэй атыы оҥоруоҥ. Кыраттан санааҕын түһэримэ, буола турары олус чугастык ылыныма, аһыыр аскын көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыс бэлиэлээхтэр дьоҥҥо наһаа эринимэ, ол оннугар сүбэлэрин ордук болҕойон иһит, бу олоххор туһалаах буолуо. Харчы барыыргар уонна докумуоҥҥа илии баттыан иннинэ үс бүк толкуйдуурун оруннаах буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бу күн урукку-хойукку хомолтолору буруйсууну үмүрүтүө, ил-эйэ олохсутар туһугар бэйэҥ күүскэ үлэлээ, туттубат малы-салы бырах, санааҕын сааһылаа. Скорпион бэлиэлээхтэр олоххун тосту уларытар дьайыылар буолуохтара, тугу да кэм синимэ иннин хоту баран ис. Чугас дьонуҥ эн санааҕын өйүүллэр, соһуччу этии киириэн сөп. Охчут бэлиэлээхтэр сүрүн соруктаргын күн бастакы аҥарыгар оҥоро сыалгын ситиһэргэр күүскүн-уоххун барытын уур, тус олоххор туора дьону кыттыһыннарыма, ис туруккун улартарга тоҕоостоох күн. Чубуку бэлиэлээхтэр быһаарыныы ылынаргар бэйэҕэр эрээрэн, кыра быстах үлэҕэ ылса сатаама, дьоһуннаах дьиэбит дьыалаҕар киирис. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саамай долгутар ыйытыктаргар хоруйу булуоҥ, хас биирдии хардыыгын толкуйдан диэн сулустар иэхэтэллэр. Кыра да өрүттэргэ болҕомтоҕун хата. Ыраах айан бу күн табыллыа. Балыктар бэйэҕин үрдүктүк туттума, ардыгар буруйгун билинэр наада. Суут-сокуон өттүгэр ыарахаттар баар буолуохтарын сөп, алҕастаргын көннөрүн диэн сулустар иэхэтэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө тыллары тулаҕытыгар тэттик хонуннарбытын эһиэхэ кэпсээн билиһиннэрэн саҕалыыбыт. Аан дойду социальнай ситимнэригэр билигин дьон болҕомтотугар сылдьар биир кэрчик устууттан көрдөрөн, ол онтон саҕалыыбыт тэттик хонуннарбытын. Бу устууга эһиги көрөҕүт, кус үөрэ устан иһэннэр, эмискэччи күрүлгэн түһүүтүгэр түбэһэннэр, ол онтон куотуналлара. Манна оттон биллэн турар көрөбү курдук хата этэҥҥэ ким даҕаны эмсэҕэлээбэтэ, кус оҕолорун кытта этэҥҥэ аллараа барбакка быһанан алгыы иннилэрин хоту айымныы турдулар. Кус-хаас хонуннарын алгыыбыт, маныаха биһи дойдубутугар саха эригэр Ньурба дьиикимдэтигэр айылҕа маарылаах көтөрдөрө кубалар хотоҕус диэн күөлгэ түһэн хонон өрөөн сынньанан аастылар диэн олохтоох бу Ньурба саҥарар диэн хаһыата үллэстибит устуутугар көрөбүт. Уонна биллэн турар бу айылҕа маарылаах көтөрдөрүн көрөн дьон-сэргэ сүргэтэ көтөҕүллэр, манньыйар, онон олус үчүгэй көрүөххэ кэрэ көстүү. Бүгүн эһигини кытта көрөрсөбүтүн кытта үллэстэбит. Дьокуускай куорат юнармеецтары бэлэмниир киинэ «Лучший дом юнармии» диэн бу дойдутааҕы күрэҕэр кыайыыны иһитистэ. Бу туһунан кэпсиибит. Ыам ыйын сүрүбэ алты сүрүбэ тохсус күннэригэр Московскай областка Юнармия семья дойдутааҕы тематическай пуорум буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Россияттан, Беларусь Республикатыттан уонна Арменияттан барыта 14 субъектан 600-тэн тахса юнармеец уонна настаабынньык кыттыыны ылла. Пуорумҥа Саха сириттэн сэттэ киһи кытынна, ол курдук Россия лиидэрдэрэ дойдутааҕы күрэс эргиэннээҕи түһүмэҕин кыайыылаахтара Эрсан Макаров, Эрхан Андросов, Кирилл Клюсов, Дэвид Слепцов уонна Антон Потапов. Ону тэҥэ бастыҥ настаабынньык анал аат кыайыылааҕа Юнармия ыстаабын чилиэнэ Симона Томская уонна Юнармия эргиэннээҕи ыстаабын салайааччыта Александр Кузьмин кыттыыны ыллылар. Эдэр ыччаттарбытыгар, кэлэр кэнчээри оҕолорбутугар бу салайааччыларга кыайыыларынан, хотууларынан биһиги биллэн турар эмиэ эҕэрдэбитин уонна оттон махталбытын ыытабыт. Кыайыы-хотуу үктэллээх бу саҥа үүммүт ыйы күндү көрөрсөбүт көрсүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Оттон эһиги улуускутугар, нэһилиэккитигэр буола турар тэрээһиннэри, буолуохтаах тэрээһиннэри, ыытыллыахтаах тэрээһиннэри биһиги биирибит өҥөттөн эмиэ сырдатыаххытын сөп. Хоруннары биһиги WhatsApp-ка кэллэҕинэ ааҕан тиэрдиэхпит. Эһиги сонуҥҥут ону өссө биитин хаартыскалаах буоллаҕына олус үчүгэй буолуоҕа. Суруйаарыҥ, биһиги WhatsApp-ыт нүмеригэр. Билигин тохтобул, ол кэнниттэн кэлиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобул кэнниттэн эпипитин курдук билигин биһиги ыксаллаах быһыма министиэристибэтин кытта сибээс олохтуубут. Халаан уута диэн тиэмэҕэ муус барыытын кэлиитин, ону тэҥэ өрүстэр, күөллэр, үрэхтэр туруктарын туһунан биһиэхэ Российскай Федерация ыксалаах быһыма министиэристибэтин Саха сиринээҕи управлениетын пресс-службатын инспектора Зинаида Дьяконова кэпсиэҕэ. Зинаида, доброе утро. Как обстоят дела? Вам слово. Гидрологическая обстановка на реках Якутии остается напряженной. Спасатели МЧС России и Служба спасения продолжают оказывать помощь гражданам в населенных пунктах Чемнаи, Кыи, Чертях, Барабул, Татинского района, Ситте, Кобяйского района, Зырянка и Черской Колымской группы районов. Всего на территории Якутии остаются подтопленными свыше 100 дворовых территорий, а также 30% взлетно-посадочной полосы аэропорта Зырянки. В населенных пунктах выставлены круглосуточные посты, ведется активный мониторинг рек и обеспечение безопасности людей на водных объектах. Работают комиссии органов государственной власти по подсчету ущерба. Активные фазы ледохода на реке Лена проходят на территории Жиганского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается ниже гидропоста Джарджан, а верхняя кромка ниже поселка Жиганский. Вскрытие реки Лена в Булунском районе у поселка Кущур ожидается 31 мая, 2 июня. В устьевой части отмечается вода на льду. За сутки освобождены, в Татинском районе за сутки освобождены от, от воды 18 дворовых территорий в селе Чемная. В селе Черкях остаются подтопленными более 50 дворовых территорий. Группировка спасателей была направлена на более сложные участки работ по укреплению дамб дорожного полотна. Производится отвод воды на место высохшего озера. При дальнейшем прохождении волны паводка существует угроза подтопления низменных участков населенных пунктов Черкях и Барабул. На реке Колыма активная фаза ледохода проходит на территории Нижнеколымского района. Нижняя и верхняя кромка ледохода расположены близ поселка Черский. Уровень воды составляет 489 сантиметров при критическом 600 сантиметров. У поселка Походск уровень воды составляет 248 сантиметров при критическом 260 сантиметров. Наблюдается ледостав. У поселка Зырянка уровень воды составляет 544 сантиметра. Затоплено 30% взлетно-посадочной полосы аэропорта Зырянка. Протяженность ледохода составляет 53 километра. В ближайшие сутки двое ледоход будет проходить в осевой части реки. А на реке Алызей активная фаза ледохода проходит на территории Нижнеколымского и Среднеколымского районов. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 27 километрах выше поселка Андрюшкино, а верхняя кромка в 207 километрах ниже Аргахтах. Протяженность ледохода составляет 90 километров. В ближайшие сутки ожидается вскрытие реки у поселка Андрюшкино. Активная фаза ледохода на реке Яна проходит на территории Устьянского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается ниже поселка Казачья, а верхняя кромка ниже поселка Усть-Куйга. Так, у меня, в принципе, все. На северных реках критических уровней воды не зарегистрировано. Угу. Спасибо, Зинаида. Эти курдук күнү көрөрсәбит биһиэхэ ыксала быһыма министерствота күн ахсын хасырдатын быһа холбонон бүгүн күннээх балыһыня хайдаган хырдыталлар иһитинэрэллэр. Биллэрилэхпит бүгүн ыам ыйын 31 күнүгэр Өксөкүлэ Олексаятынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр киэһэ алтаҥар чаастан акция концертке эһигини күндү саха иһин олохтоохторун ыҥыраллар. Аркадий Номбыкапка памятник тутуутугар акция концерт бүгүн киэһэ алта аҥаартан Өксөкүлэ Олексаятынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр буолуоҕа. Манна кыттыыны ылыахтара көркүрүү маастардара, эстрада хулустара, ол курдук Виталий Чиров, Николай Васильев Айтамыл, Давид Тропымов, Валентина Чиркова, Валерий Лобанов, Аркадий Новиков Көөчөөн көрө народнай мини-театра ыытааччы Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн киэһэ алтаҥарга эһиги бу акция концертка тиийэн сынньаныҥ уонна бу баабынньык олоххо киирэргэр, миэстэтин буларгар күүс-көмө, өйөбүл буолун диэн ыҥырабыт. Киирии билиэт баар уһуоҕа 5 мөһөх солкуобай. Хаҥалас улууһун Күөрдэм сэлиэнньэтигэр Холумтан диэн эбэлэр түмсүүлэрэ үлэлии турар. Бу кинилэр араас оҥоһуктары тигэн таһаараллар, онтон даҕаны атынан дьарыгыраллар. Кинилэри кытта биир идэлээхпит көрсөн билистэ көрсүөххэ, көрүөххэйиҥ. 2012 сыллаахха Күөрдэмҥэ сабыс-саҥа тутуллан киирбит элбэх өҥөнү холбуур култуура киинигэр Холумтан диэн ааттаах эбээлэр түмсүүлэрэ төрүттэнэр. Ол саҕана сэттэ буоланнар Олоҥхо ыһыаҕар ат симэҕин оҥорон таһаарбыттар. Күн бүгүн бу түмсүү сүүрбэччэ киһини холбуур. Солбуллубат салайааччы Дария Семеновна Киприянова бэлиэтииринэн, илии сылааһынан оҥоһуллар үлэлэр үрдүк суолталаахтар. Кыбытыгынан тигэллэр, лоскутуогунан тигэллэр, быысабайдыыллар, хоруомканнан оҥороллор үлэлэрэ барыта бу турар. Өссө бу хорохторо баллаа дии. Онтон ол кэнниттэн 12 акка эмиэ туох тикпиппит маннык бу маннык чапараахтар кычымнар диэн тикпиппит бу күөрдэм диэн нэһилиэкпит туоҕун тикпиппит диэрбэтин уонна итинник дьаһаахматтары иҥин кыргырылаан оҥоробут. Холумтаҥҥа араас идэлээх дьон баар эбит. Тыа хаһаайыстыбатыттан саҕалаан култуураҕа тиийэ, бука барыларын айар үлэ ситимниир. Кырдьык, кинилэр бары айар куттаах дьон буолаллар. Тигиннэн эрэ буҥурдаммакка, нэһилиэк араас тэрээһиннэригэр көхтөөх кыттыыны ылаллара ону туоһулуур. Бастаан тэриллэрбитигэр ыллыыр этибит. Алгыс диэн ансаамбыллаах этибит. Уонна туохтуубут өссө ыһыахтарга эҥин арчылыыбыт бэйэбит эмиэ. Бу биһи уонтан тахса буоллахпыт дьон ол арчылыыбыт маны киирэн иһэллэр игин буруоннан тарааннан диэбит курдук дьоннору ыраастаан игин. Ойуу мандар киргэллэр, ис сүрэхтэн тигиллибит оҥоһуктар түмсүү чилиэттэригэр үгүс ситиһиини аҕалаллар. Ол курдук улуустааҕы, өрөспүүбүлүкэтээҕи көрүүлэргэ хаста да Гран-при үрдүк аатын ылар чиэскэ тиксибиттэр. Кыһамньылаах үлэлэрин биир дойдулаахтара үрдүктүк сыаналыыллар уонна киэн тутта кэпсииллэр. Онтон кинилэр үтүө сыһыаҥҥа хардарар кэриэтэ үгүс оҥоһуктарын бэлэх быһыытынан ууналлар эбит. Ити туйасуктаах иҥин ситиилэри тигэммит уон детсакка бэлэхтээбиппит туохха кадетскай куоракка кадетскай школа бэлэхтээбиппит ол кадетскай школаҕа диэн тоҕо диэтэргин Николай Тихонович оччолорго дириэктэрдиир этэ ону биһигини бэтэрээннэри пенсионердары босхо автобуһунан туохтуур этэ сыл аайы киирэн саас киллэрэн күүлэйдэтэр этэ. Онно махтанаммыт ол оннук тигэн бэлэхтээбиппит. Сиэдэрэй дьүһүннээх, баай таһаалаах, сүдү суолталаах оҥоһуктар көрбүт эрэ киһиэхэ дуоһуйууну аҕалаллар. Холумтан түмсүү, сырдык эйгэтэ өссө да үгүс кэрэннэн күөрдэм сирин киэргэтиэ турдаҕа. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн Хаҥалас. Күндү көрөөччүлэрбит, сэбиэс ыйын иккис күнүттэн 15 күнүгэр диэри быйыл үһүс төгүлүн Серебряная нить үп-харчы үөрэҕин бэстибээлэ биэнсийэлээхтэргэ буолаара турар. Быйылгы бэстибээл түөкүттэргэ суох тиэ диэн ааты сүгэр. Түөкүттэр туох ханнык ньымаларынан бу дьону угуйалларый, албынныылларый, ол ону сэрэтэр үлэ. Ону тэҥэ ханна ордук харчы уурунабыт, сөбүлүүр дьарыкпытынан хардах бэйэбитигэр харчы оҥостобут. Онтон даҕаны атын тиэмэлэргэ Тустаах эксперттэр, спикердэр хана үлэстиэхтэрэ, үөрэтиэхтэрэ. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн сиһилии кэпсиэҕэ үп эйгэтин үөрэтигэ онлайн-оскуола бырайыак салайааччыта Розалия Ксенофонтова. Үтүө асырдана. Үтүө асырдана. Үһүс сылым буолар. Үһүс сылым буолар. Ол аата бэйэтэ үчүгэйдик көрдөрдөҕө буолуо, дьон ханаата үчүгэйэ буолуо. Бу бэстибээл туһунан кыратык билиһиннэрэ кэпсээр. Онон эппиккит курдук үһүс сылын ааһар, икки сыл онлайн буолбута. Биһиги республика пенсионердарын кытта көрсүһэммит эмиэ психологтары кытта элбэх көрсүһүүлэр оҥорбуппут бу түөкүттэр хайдах ньымалары туттаннар дьону албынныылларый, туох дииллэрий, инник телефоннааттахтарына хайдах кэпсэтиэхтээхпитий, тугу гыныахтаахпытый, уонна гыныа суохтаахпытый диэн элбэх кэпсэтиини ыыппыппыт. Онтон бу быйыл дьэ биһиги дьэ көрсөммүт, аха библиотекаларбытыгар биһиги бу пенсионердэри ыҥырабыт. Уонна бу эпиккитин курдук өйүүҥҥэттэн хаҕалаан ый 15 чыһылатыгар дылы буолуоҕа уонна биир библиотекаҕа буолбакка эрэ биһиги бу Дьокуускай куорат ситимниир библиотекада аҕыс филиала кыттыаҕа. Аха, ол аата биһи бу смарт библиотекабытыгар буолар Белинскай аатынан библиотекаҕа Чернышевскай уулуссаҕа баарга Хабарова, Тулагыга, Мархаҕа, Хатаска барытыгар сылдьахтарын сөп дьоннор. Ону ханна успейдаан сылдьыбатахтарына ол атын библиотекаҕа баран сылдьахтарын сөп. Чахчы күүтүүлээх тэрээһин эбит чоҕуна. Били биллэн турартан тэйиччиттэн булар буллаан уустуктардаах, ибээс харар хайыр, оны утары олорон быһаарарга эмиэ бүтэн үчүгэй булар буллаа. Кимнээх эксперттэр буолуохтар, кимнээх үөрэтиэхтэр Эксперттарынан аты биһиги наар бу баан үлэһиттэрин ыҥырабыт холобура бу экономика, финанс өттүтүгэр бэйэтэ үлэлиир билэр дьоннору, ону холобура ити баан үлэһитэ кэллэҕинэ бэйэтэ ханнык эрэ биһи бааммытыгар бу хаччыта угун диэн буолбакка эрэ холобура банкротство вопроһа баар дии элбэх киһи син биир бу кредит ылан баран ыарахаттары көрсөн банкрокка барыан баҕарар холобура ону ол туох үчүгэй уонна туох куһаҕан өрүттэрдээҕин эмиэ баан үлэһиттэрэ кэлэн кэпсииллэр кыдьыктыы банкрот барар наада дуһуохту диэн мошенниктар туох ньымалары туттаннар бу дьоннор карталарыттан хаччыны хайдах усталларый ол туһунан кэпсииллэр психологтары ыҥыраммыт эмиэ ол туһунан кэпсэтиэхпит онтон бу элбэх киһи пенсияҕа тахсан баран дьэ олох сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанан киирэн барар ким эрэ чэй иистэнэр бу ыһыахпыт кэлэн эрэр дии ону элбэх киһи иистэнэн холобура бэйэтигэр хаччы оҥостуон сөп ону эмиэ бу сокуон өттүттэн хайдах биһи туһанаммыт бэйэбитигэр хаччы оҥостуохпутуй сөп диэн вопростар баар буолуохтара пенсионердары кытта онньуу буолуоҕа эмиэ финансовая өттүтү барыта финансовая грамотность волонтердара буолаллар борбосхо кэлэн дьоҥҥо кэпсиир дьон бу туох вопростар баалларынан быһааран биэрэр, үлэлэһэр дьоннор. Олус үчүгэй дии. Бу аҕа дьоммутугар, биэнсийэлээхтэргэ маннык көмө бэстибээллэр ыытыллаллара. Биллэн турар, кинилэр ыырдары кэҥиир, онуттан бу түгүттэртэ сэрэхтээх буолар буоллахтара билиэр дии, үөрэтии чааһа. Хайдах тиийэн кыттыахха сөбүй? Буолар күнүгэр тиийиэххэ наада дуу, эрдэ суруттарыахха наада дуу? Хас биирдии ол библиотекабытыгар эрийэн ыйыталаһан программатын көрүөххэ сөп. Биһи бу Дьокуускай куорат кииннэммит библиотекаларын сайтыгар информациябыт барыта баар. Эбэтэр оттон бу Белинскэй библиотеката аттыгытыгар баар библиотекаҕытын көрөҥҥүт, эрийэҥҥит программаны ыйытын, хастан туох буоларын барыта холобура бу өйүүҥҥэттэн хаҕалан 15 чыһылаҕа дылы буолар. Ону үчүгэй баайдык барыта быһааран биэриэхтэрэ, суруттарыы наадата суох, киириитэ босхо, онон барыларын күүтэбит. Дьолу үчүгэй, күндү көрөрсө тускутугар туһаныҥ. Бу эһиэхэ ана ото бу эттибит туох диэн Түөкүттэргэ суох диэн ааты сүктэ ди быйыл. Ити ыһылахсан уларыйа сылдьар бу бэстибээл сыыла хоруга. Бу бэстибээлэ тун Серебряная нить диэн ааттаабыппыт. Аан бастаан онно ник туоҕа хо темата хоох ааһар этэ. Биһи бу түөкүттэртэн охсуһуу туһунан ча постоянно наар кэпсэтэр этибит. Тоҕо диэтэххэ подростактар эдэр дьоннор онно бу биэнсийэлээх дьоннороттон түөкүттэр наһаа элбэхтик кинилэргэ көрөллөр ди. Тоҕо диэтэххэ пенсионердар ууруну хаччылаах буолаллар, ханна эрэ Өссө киһи иһин биир быраһыаны үрдүк соҕуска ууруон баҕараллар. Ол иһин элбэх пенсионердарга эрийэннэр хайыһатыыллар. Ол иһин ити теманы биһиги бастатан тураммыт иннитигэр таһаара сатыыбыт уонна бу хайдах гынаммыт бэйэбит үппүтүн-хаччыбытын харыстыахпытын сөбүй диэн. Дебет. Бу кэлиҥҥи киһилгэ тэйиччиттэн ыытыллыбыкка төһөлбөх кини хаппыккытый? Бастакы сылбытыгар олох элбэх этэ, тоҕо диэтэххэ районнартан барыларыттан мустубуттара. Онтон былырыыҥҥыбытын биһиги Дьокуускай куорат пенсионердарыгар анааммыт оҥорбуппут эмиэ интернет ситиминэн. Онно быйыл элбэх киһи кэлиэҕэ, исин биир бары көрсүһэрбитин сөбүлүүбүт уонна экспертэри кытта утары көрсөн олорон кэпсэтэр тын иһин биир үчүгэй буолар буолаа дии онлайн көрсүһүөхтээҕэр. Махтал, Розалия. Кэлэн кэпсээбиккэр онуттан бу аҕыйах күнүнэн саҕаланыахтаах бэстибээлгэ үрдүк таһымнаахтык астын, онуттан хыллата буолар буоллун. Хайҕабыллаах дьыала кырдьык аҕаһастаах дьоҥҥо маннык сүбэлии амалыы, ырдатыы үлэтин ыытаргытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт, ол кэттэргиллиэхпит. Биһиэхэ өссө инникитин Юрий Сүбэтэ, Тихон Дарминотов студиябытыгар киириэҕэ. Биһини кытта бииргэ олуҥ, арахсыман, тэйимэҥ. Сонун салгыыбын. Муус устар үс күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин регионнарга аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуондаларын тэрийэр туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Бу пуонда нөҥүө анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр сөптөөх өйөбүл оҥоһуллуоҕа. Ол эбэтэр юридическай өҥө, туох чэпчэтиилэр, босуобуйалар көрүллэрин ыйыахтара-кэрдиэхтэрэ, үлэни булууга көмөлөһүөхтэрэ. Оттон пуонда бэйэтэ Дьокуускайга бэс ыйын бастыҥ күнтэн үлэлээн саҕалыа, билигин номнуо офиһы бэлэмнээтилэр. Манна байыаннай сулууспалаахтарга көмөнү тустаах биэдэмэстибэлэр үлэһиттэрэ үүнүөхтэрэ тэһииннэхтэрэ. Ол курдук хас биирдии бэтэрээҥҥэ уонна кини дьиэ кэргэнигэр координатор сыһыарыллыаҕа. Күн бүгүн хүрбаҕас киһи үлэлииргэ бэлэм, сыл бүтэһигэр диэри 120 үлэһит баар буолуоҕа. Мантан сорохторо улууска сыһыарыллыахтара. Бу офис нөҥүө туох баар тирээбит боппуруостары суһаллык быһаарарга дьулуһуохтара. Хас биирдии ыалга бу маннык түгэн тирээн кэллэҕинэ, ыал айманар, ыал соһуччута бэрт буолан ханна барыан, хайдах кэпсэтиэн, тугу быһаарсыан билбэт суола баар. Ол гынан баран оттон биһиэхэ бу дойдубут бэйэбит правительствобыт өйүүр буолан биһиэхэҕэ эрдэттэн бу холобура Аҕа дойдуну көмүскээччилэр кэмитиэттэригэр кабинеттары биэрэн биһи депутаттарбыт утары бараннар иһин сорох боппуруостарбытын күн бүгүҥҥэ диэри быһаара сылдьабыт. Бэҕэһээ геодезияҕа уонна нивелиринэй пууннарга устудьуоннар икки ардыларыгар квест оонньуу ыытылынна. Манна сири оҥорооччулар уонна кадастр идэтигэр үөрэнэ сылдьар устудьуоннар орто үөрэх кыһатыттан кытыннылар. Квест оонньуу сүрүн соруга киин куоракка Росреестр салалтата ыйбыт сирдэринэн Дьокуускай киин уулуссаларыгар геодезическэй пууннары быһаарыы олохтууллар, чинчийэллэр. Оонньууну Росреестр 15 сыллаах бэлиэ даататыгар сөп түбэһиннэрэн ыыттылар. Квест оонньуу сүрүн сыала анаммыта диэн эдэр көлүөнэ поколениета студеннар геодезик пуоннары биһиэхэ государство общественное көрдүүргэ көмөлөөхтөөхтөр. Ол иһин дьиҥинэн государство эти ити вопроска дьиэхэ болҕомтону уураллар. Ол иһин студеннар биһиэхэ күүс-көмө буолуохтаахтар. Ахсыс спортивный Азия оҕолоро оонньууну ыытарга спортивнай объектары саҥардыыга уонна тутууга 400 мөлүйүөн солкуобайы судаарыстыба бюджетиттэн анаатылар. Барыта спортсменнар хүрбэ түөрт көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ, балары барытын 16 объекка ыытары былаанныыллар. Ол иһин эрдэттэн спортивнай тутуулары тупсарарга үлэ барыаҕа. Олор истэригэр Кыайыы бион сыла дыбарыас, Өрөгөй спортивнай бэлэмнэнии киинэ, Эллэй Боотур муус дыбарыас, Чолбон уонна Самородок бассейннара итиэннэ Модун спортивнай комплекс Туймаада стадиону саҥардыахтара. Итини таһынан икки саҥа объект тутуллан үлэҕэ киириэ. Биир объекпыт бу Марха микрорайонугар киирдэ. Аны оннуттан билигин бу Сайсаар округар биир многофункциональный спортивный зал тутуохтаахпыт. Биһиги ремонт билигин ыытан саҕалаатыбыт. Ол курдук республикаттан 400 миллион көрүллэн, күн бүгүн биһиги уже үлэлэрбитин хаҕалаан эрэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон оонньуу талисманыгар куоластааһын салҕанар. ВКонтакте сыһыарыга Азия оҕолоро оонньуу кэмитиэт бөлөҕөр уопсайа алта үлэ киирэн сытар. Олор истэригэр Бизон, Лена уонна Алдан, Мамонтенок, Моҥоттой уонна Киис баар. Хас биирдии баҕалаах киһи бу ааттаммыт талисманнарга куолаһын бэс ыйын бастакы күнүгэр диэри биэриэн сөп. Ханнык талисман элбэх куолаһы ылбыт, ахсыс спортивнай Азия оҕолоро оонньуу официально бэлиэтинэн буолуоҕа. Спартакиада эһиил бэс ыйын 25 күнтэн от ыйын сэттэ күнүгэр диэри буолуоҕа. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Сааһын ситэлик оҕону кытта үлэ олус болҕомтолооҕун, ону тэҥэ үгүс элбэх сыраны ыларын бэлиэтээн турана 1935 сыллаахха тустаах анал салаа арыйбыттара. Онтон ыла ыам ыйын 31 күнэ бу салаа үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Сааһын ситэ илик оҕолору кытта үлэлиир инспектордары кытта биһиги биир идэлээхпит көрүстэ, үлэ хаамыытын билистэ, көрүөххэйиҥ истиэххэй. Мы ребенка, допустим, поставили на учет за употребление спиртных напитков, они туда поехали, проверили. Иитээччи, уһуйааччы уонна уйулҕаһыт бүттүүн биир сиргэ түмүллүбүт сааһын ситэ илик оҕолору кытта үлэлиир инспекция үлэһитин күннээҕи түбүгэ бу курдук мунньахтан саҕаланар. Оҕо, ыал бүгүҥҥү күннээххэ сытыытык турар кыһалҕаларын быһаарар уустук соруктаах, айылҕаттан айдарыллан, ананан кэлэн, бу идэҕэ бэриниилээхтик үлэлии сылдьар киһи кытаанах майгылаах, аһыныгас сүрэхтээх, киэҥ толкуйдаах буолара ирдэнэр диэн отучча сыл ис дьыала уорганнарыгар үлэлээбит уопуттаах Лена Иванова бэлиэтээн этэр. Раз дьиэ кэргэн бар буоллаҕай. Арыгылыыллар, охсуһаллар, сурук суруйаллар. Бу кэргэним оҕолорун көрбөт, дьэ арахсыбыт буоллахтарына тем более. Оннукка эмиэ биһи барабыт, эмиэ быһаарсабыт кинилэри кытта. Чэ, уонна, конечно, оскуолалары кытта, детсадтары кытта бары субъектар профилактика киинигэр барыларын кытта үлэлиибит. Кырдьыга даҕаны бу үлэһиттэр уустук балаһыанньалаах оҕолору эрэ кытта буолбакка, кинилэр төрөппүттэрин кытта ыкса үлэлииллэр. Бу идэ киһиэхэ эрэ барытыгар барсыбат. Соҕотох биир эрэ күн иһигэр мунньах, үөрэх тэрилтэлэригэр сылдьан сэрэтэр үлэни ыытыы, дьиэлэри кэрийии, маны таһынан кумааҕы үлэтин кытта бодьуустаһыы курдук соруктары инспектор кыайа тутуохтаах. Элбэх оҕолоох истиҥ ийэ, алаһа дьиэ хаһаайката Наталья Григорьева үлэтин уонна дьиэ кэргэнин тэҥинэн аттарар судургута суох соруктаах. Оттон мин ханыахпар былаана эрдэ үлэлээбит учуталлыы дьыбы хаачыстыба эмиэ бэйэбэр көмөлөһөр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ һэн биир оскуола оҕолорун кытта оскуолаҕа бараммыт лекция гына ааҕабыт, оҕолору кытта кэпсэтэбит, учуталлары кытта кэпсэтэбит уонна төрөппүттэри кытта. Ол иһин ити холобура дьону кытта биир тылы буларын, кэпсэтэрин эмиэ улахан оруолу оонньуур дии саныыбын, оҕолору кытары эмиэ. Тоҕо диэтэххэ эн кинилэргэ били довериеҕа киирэҥҥин үчүгэй кэпсэтэн, быһааран оннук үлэлиэххин наада. Инспектор үлэтин сыала-соруга диэн оҕону араас быһылааннартан күөйэ тутуу уонна иитии. Маннык эппиэтинэстээх үлэҕэ күнү-түүнү аахсыбакка, араас эйгэ үлэһиттэрин кытта ыкса үлэлэһэллэр. Это только подучетники несовершеннолетние. Мы не говорим о тех, которые у нас родители эти семьи стоят. 269 было в прошлом году. В этом году стало их поменьше, потому что мы сняли многих там. Улаатан эрэр оҕо майгыта-сигилитэ үгүс болҕомтону, туһааннаах дьайыылары ирдиир. Ордук уустук усулуобуйаҕа олорор оҕо олоҕу көрүүтэ, олоххо сыһыана чыҥхатын буолар диэн идэлээхтэр бэлиэтииллэр. Хас биирдии инспектор маны барытын учуоттаан, оҕо уйулҕатын таба таайан, хас биирдии оҕоҕо сүбэлээн, түгэниттэн көрөн сэрэнэн, сөптөөхтүк сыһыаннаһан, олох көнө суолугар үктэнэригэр кыһаллар. Оҕолору кытта төрөппүттэри кытта үлэлиир эмиэттэн интэриэһинэй буолла. Күн аайы биир буотах араас дьиэ кэргэннэри кэрийэҕин, холобура биһи түүннэри даҕаны дежурство кэмигэр вызовтарга сылдьабыт. Ыарахаттар да бааллар, үчүгэй даҕаны. Өрүттэр эмиэ бааллар буллай. Бэйэлэригэр вывод оҥорор оҕолор, иһин көннөрүнэн көммүт оҕолор бааллар. Онон төрөппүттэр эмиэ сорох төрөппүттэр махтанал төрөппүттэр эмиэ бааллар. Оҕону араас быһылаантан араҥаччылаан, сөптөөх суолу тутуһарыгар инспекция үлэһиттэрэ бүтүн дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө буолан күннэтэ сыраларын аныыллар. Биир идэлээхтэрбитин бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит! Сардана Худагизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит күннээҕи олох сөпсүлгэнигэр биллэн турар биһиги иһитиннэриини барытын туппаппыт. Сокуоннарга араас уларыйыылар бааллар, олор саҥа ыйы кытта тэҥҥэ киирэллэр. Маныаха биһиэхэ бу информацияны билэрбитигэр, ылынарбытыгар сокуон хараҕынан биһи биэрэбитигэр сэрдэ ахсын Тихон Дормидонтов сүбэлиир, сырдатар. Бүгүн кини буоллар биһиэхэ бэс ыйыгар бу киирэр, күүстэригэр киирэр сокуоннар, уларыйыылар тустарынан билигин кэпсиэҕэ. Студияҕа Тихон Дальбинутов көрсөбүт. Тихон Тюхасырда. Тюхасырданна. Өрүү боларын курдук биэриибитигэр эйигин көрүстүбүт. Онуттан бүгүн адвокатура күнэ бэлиэтинэр. Бастатан туран эйигин идэлээх күҥүнэн, бырааһынньыкынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Үтүө күнүнэн. Бэс ыйын бастакы күнүттэн буоларын курдук дьон сынньалаҥыгар, дьон уоппускаҕа барарыгар сыһыаннаах сокуоннарбыт киирэн саҕалыыллар. Ол курдук бэс ыйын бастакы күнүттэн биир кэлим оҕо пособиета күннэрэ чуолкайданнылар. Ол курдук биир кэлим оҕо пособиета үүнэр ый үһүс чыыһылатыгар киирэн түһүөҕэ. Урут бу оҕо пособиетын республикалар, субъектар быһаараллар этэ хаһан түһэрин билигин Россия биир кэлим социальнай фондата итинник күннэри быһаттаан турар. Ол курдук бу бэс ыйын үһүс күнүгэр ыам ыйынааҕы пособие, били хамнас-хамнас үлэлээтэхпитинэ түһэрин курдук ыам ыйынааҕы пособие кэлэн түһүөҕэ. Онтон материнскай капиталтан сорох дьоннор эмиэ көмө ылаллар. Бу балтараатыгар дылы саастаах оҕолордоох дьоннор, хайбылыанньа хоруйаннар. Ол, ол чыыһылата, бэһис чыыһылата диэн буолла. Салгыы бу оҕону балтараа ааһыгар дылы көрөр-истэр дьоннор эмиэ бу алтыс чыыһылаҕа пособиеларын эмиэ ылар буолуохтара. Салгыы бэс ыйын бастакы күнүттэн аҕыһуон саастарын туолбут пенсионердарбыт эмиэ пенсияларын страховой чааһа икки бүк үрдээн эмиэ пенсияларыгар эбиликтэниэхтэрэ. Салгыы уурай, пенсия таххан баран уурайбыт дьоннорбут бээлэрин бу үлэлии сылдьар буоллахтарына кинилэр үлэлээбиттэрин туһунан дакаастаабыт докумуоннары докумуоннары пенсионнай фондаҕа биэрдэхтэринэ пенсиялара эмиэ үрдүүр. Ол иһин итиннэ эмиэ бу үлэлээн бүппүттэр эмиэ хайбылыанньаҕытын суруйуоххутун, бу үлэлээбиккит туһунан дакаастабылы эмиэ биэриэххитин сөп. Салгыы тобыһынньалаҥмыт диэбиппитин курдук бэсиин бастакы күнүгэр туристическай кэшбек диэн эмиэ бу программабыт салгыы үлэлээтэ. Кини аҕыйах ыйынан кээмэйдэнэн үлэлиэ уоҕа, ахсынньы 31 күнүгэр дылы эмиэ кини үлэлиэҕэ. Салгыы тимир көлөлөөхтөрбүтүгэр бу бэс ыйын бастакы күнүттэн дьэ айдаанна гылана система диэн баар икки тыһыынча уоһэтте сылтан киирэ хатыыр бу улахан ыксалаах быһыы-майгы авария буоллаҕына маны тутатына биллэрэр уонна бу массыына ханна баарын көрөр-истэр спутниковай система холбонооһун баар этэ. Онно дьэ билигин бэс ыйын бастакы күнүттэн Россияҕа киирэр массыыналар, оҥоһуллар массыыналар бары ГЛОНАСС системалаах буолуохтара. Онтон ГЛОНАСС системата суох массыынаны ыыта сылдьар буоллахха, биэһэн тыһыынчаҕа дылы ыстыраап көрүллэр. Онон дьэ бэс ыйын бастакы күнүттэн ГЛОНАСС системаны эбэһээт массыынаҕа баар буолуохтаах. Салгыы Россияҕа оҥоһуллар иномаркалар уонна таҥыллар массыыналар Евро-2 диэн стандартка эппиэттиэхтээхтэр. Бу биһиги эмиэ айылҕабытын харыстыыр сыаллаах оҥоһуллубут дьайыы буолар. Салгыы бу биометрия диэн баар. Киһи куолаһа, киһи хараҕын сетчаткатын сороҕор ылаллар. Бу биометрияны киһиттэн көҥүлэ суох МФЦлар, нотариустар, урбаанньыттар эмиэ бу уопсай федеральнай системаҕа биэриэххэ сөп. Онтон хи биометрияҕытын туттаргытын сөбүлээбэт буоллаххытына МФЦларга эмиэ хайбылыанньа биэрэҥҥит туттунуоххутун уонна бобуоххутун сөп. Олус үчүгэй, Тихон, махтал. Хырдаты үлэтин ыппыккар, хата тимир көлө туһунан сэргии иһиттим, онуттан эмиэ Дьоҥҥо эргэҕэ миэхэр да түлэтин ыытыаҕа махтал. Күндү көрөөччүлэр, Тихаҥҥа ханнык тиэмэҕэ кини эһиэхэ кэлэн сырдатыы ыытарын баҕар буоллаххытына WhatsApp-ытыгар суруйаарыҥ. Аныгы сэрэдэҕэ кини кэлэн баҕар ол эһиги туруорсубут тиэмэҕитигэр сырдатыаҕа, кэпсиэҕэ. Билигин салгыы тохтобул ол кэнтэр кэллиэхпит. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннибит. Күндү көрөөччүлэрбит бу түһүмэххэ сюжеттар уонна студияҕа ыҥырыылаах ыалдьыт баар буолуоҕа. Күн астын бэс ыйын манныгы күнүгэр Оҕо көмүскэлин күнүгэр анаан сайын диэн бэстибээл буолаары турар. Бу туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Бу бэстибээл чэрчитинэн олимпийскай чемпион кэлин кыттыынылара мастер-класс көрдөрөр күүтүллэр сиһили бүгүн ыалдьыппыт биһиэхэ кэпсиэҕэр датыаҕа. Бүгүн ыам ыйын 31 күнүгэр аан дойдуга табаахтан аккаастаныы күнэ бэлиэтэнэр. Бу табаах буортулааҕын билэ-билэ кыайан бырахпат дьон баалларын билэбит. Маныаха оттон туох ханнык ньыманан барыаҕа сөбүй табаах теносунан туох буортулааҕый бырахтахха төһө кэминэн киһи туруга тупсарый онтон да атыны Дьулус Иванов билистэ. Урукку кэмнэргэ табахтыыры мода курдук эдэр ыччатылынар эбит буоллаҕына, билигин оннук буолбатах. Ол кэмҥэ табахтаабыт дьон билигин ыллаттаран кыайан бырахпат түгэннэрэ баар суол. Билигин эдэр ыччат төттөрүтүн чөл олоҕу тутуһар буолан, инники күөҥҥэ сылдьар. Табах сытынан аҕылыйбат киһини кытта алтыһарга да үчүгэй. Аны билигин олохпут сайдан электроннай вейп айкос диэн табахтар үөдүйдүлэр. Бу амтанынан минньигэс, умайбат буолан дьаата кыра дии саныыллар эрээри, оннук буолбатах. Урут табаах били никотин уонна смола диэн хаамай били дьайыылаах туохтаах эбит буоллаҕынан бу кэлиҥҥи табахтар ити вейп уонна тэҥнэр да сухой уонна били влажный уу туоҕунан паарынан табахтатар. Онтуката били температурата үрдүүр. Куһаҕан дьайыыта өссө күүстээх буолар. Наука быһааран уже он төгүл элбэх өссө үрдүк куһаҕан дьайыылардаах. Онно уже никотин, смола эрэ буолбатах, онно сүүстэн, үс сүүстэн тахха элбэх куһаҕан химическэй веществолар. Холобур, ити вейп игин диэн хотортааҕыта кэлбитэ дии, мин бэйэм быраас курдук ханыырбынан аҕыйах уон сүүрбэ сылынан бу он табахтаабыт оҕолор поколениелар Мин ханыахпар онкология наһаа үрдүө дии саныыбын. Табаҕын бырахпыт киһи доруобуйата тута тупсар, киһи тыынара чэпчиир, тыҥата улам ырааһырар итиэннэ сөтөл ааһар. 2-12 нэдиэлэ устата хаан эргиирэ чөлүгэр түһэр, инсульт уонна рак ыарыыларга хаптарара аччыыр. Киһи сүрэх, тымыр ыарыылара ыҥырар. Онно ити тыҥаҕа бириэмэтинэн били хөтөллө сылдьар буолаллар. Онно уонча, 15 сүүрбэ сылынан уже хобл диэн ыарыыга кубулуйар. Тохтолоһуох хөтөллөр. Онто инбэлиит инбэлииккэ тахсыан сөп диэбит курдук. Ол ыарыынан били киһини куттаабакка эттэххэ кислородунан эрэ тыынар буолар. Бэйэтэ били тыына тиийбэт, тыҥата үлэлээбэт буолар. Онтон уонна хаамай улахан сүрэх тымыр ыарыыта били отой инфаркты, инсульты, катастрофа уонна биллэн турар били смертность высокая была дии. Ол таһынан өссө били тымыр ыарыытыгар эмиэ дьайар буолан, эрдэ дьоннор, дьахталлар даҕаны били оҕо төрүүр, ууһуур проблемалара эмиэ тахсар эр дьоннорго. Нуучалыытын эттэххэ бесплодие диэххэ сөп. Аны туран табахтыыр киһи бу маннык ыарыылар миигин буулууллар диэн билимиэн сөп. 10-15 сыл тохтоло суох табахтаабыт киһи сүрэҕэ онтон да атын органнара күүскэ ыалдьар буолар. Табахтарын кыайан бырахпат дьон быраас көмөтүнэн быраҕыаххытын сөп. Эбэтэр саамай туһалааҕынан үгүс дьон бэлиэтиир «Легкий способ бросить курить» диэн кинигэни ааҕаргытын сүбэлииллэр. Табах быраҕыытыгар отон эти ыарыы буолар буоллаҕа дии. Онон били медицинскэй көмө эмиэ наада буолар. Хас биирдии поликлиникаҕа биһиэхэ профилактика отделениелара диэннэр бааллар. Онно туһааннаах быраастар эһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп бу. Сыл ахсын хас биирдии киһи диспансеризация барыахтаах дии. Онно бэрэбиэркэлэнэн баран анализтаргытын туттараҕыт, спирографияҕа тыҥаҕытын барытын бэрбэккэлээн бараннар кинилэр эһиэхэ көмө аныахтарын сөп. Уонна бүгүн табаҕа суох көҥҥэ Комсомол болуоссатыгар доруобуйа дьаарбаҥката 12 чаастан ыытыллар. Манна онкопоиск акция ыытыллыа, итиэннэ тустаах специалистарга көрдөрүнэн доруобуйан туругун кэлэн көрдөрүөххүн сөп. Киириитэ көҥүл. Табаххын билигин алдьат, эйигин алдьата илигинэ. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон күндү көрөөччүлэрбит хомсомол быластыгар бүгүн тиийэҥҥит бэйэҕит туруккутун доруобуйаҕытын көрдөрүнүн диэн ыҥырабыт, угуйабыт. Биллэн турар, сэрэдэ ахсын күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриигэ эһиги доруобуйаҕа туһуламмыт биэриини көрөҕүт. Бүгүн эмиэ бу табаахтан аккаастаныы күнүгэр анаан бу табаах араас көрүҥэр ол курдук вейптар буоллун, оҕо сайыҥҥы сынньалаҥар анаммыт кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Үлэ сылынан үлэ киһитэ 37 сылын үлэлиир амарах сүрэхтээх акушер-гинеколог кэлэн кэпсиэҕэ сырдатыаҕа. Онтон да атын кэпсэтиини, осына бу доруобуйаҕа анаммыт биэриини бүгүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги сэргээн сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырабыт эйгэ биэриигэ. Нолуок органнара электроннай сыыппара илии баттааһынын биэриини саҕалаабыттара. Урут хайаан даҕаны тустаах миэстэҕэ тиийэн налог органнарыгар тиийэн ылар эбит буоллахха, билигин налог.gov.ru сайтка киирэн тус кабинет түҥ ылыахха сөп буолла. Сиһилии налог инспекцията иһиннэрэр. Бу 2021 сылтан от ыйын бастакы күнтэн саҕалаан налог органнара электронный цифровой подпиһи биэрээһини саҕалаабыттара. Бу государственнай өҥө бор босхо оҥоһуллар. Тэрилтэлэр уонна урбаанньыттар кэлэннэр электронный подпиһи налог органнарыгар ылыахтарын сөп. Республикабытыгар аҕыс точка үлэлиир. Ол курдук бу Дьокуускай куораттан ураты Ленскэй, Нерюнгри, Мирнэй уонна Алдан куораттарыгар Мэҥэ Хаҥаласка Майа сэлиэнньэтигэр уонна Томпо улууһугар Хаанныга бөһүөлэгэр бэриллэллэр. Ону таһынан доверенное лицолар диэн бааллар, ол эбэтэр бааннар манна киирэллэр, Сбербаан, ВТБ уонна да атын бааннар. Предпринимателлэр уонна тэрилтэлэр эмиэ бу бааннар нөҥүө эмиэ электронный цифровой подпись ылыахтарын сөп. Онон быйылгыттан саҥа уларыйыы киирдэ. Ол курдук өскөтүн урукку кэмҥэ электроннай подпиһи хайаан да налог органыгар бэйэн лично кэлэн ылар эбит буоллаххына, бу иккистээн ылааһын түгэнигэр личный кабинекка саҥа сервис аһылынна. Ол курдук личный кабинет нөҥүө эһиги налоговой органҥа кэлбэккэ эрэ электронно бу цифровой подписката заявление ыытаҥҥыт подпискатын саҥардыаххытын сөп. Тыһыынчанан араас кыымчааннартан саҕыллан уратытык күлүмнээн мичилийэ сырдаан саҥа сулустары чаҕылытар үрдүккэ кынаттыыр Хотугу сулус телевизионнай күрэх дойдуга бэриниилээх буолууга сыһыарар суруктаах Арассыыйаҕа уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит Сахабыт сиригэр үлэ сылларыгар анаан өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан уһуйаан оскуола оҕолорун 23 сааһыгар диэри эдэр ыччаты талааннаах дьиэ кэргэттэри биирдиилээн толорооччулары уонна кэлэктииптэри Бэс ыйын үһүс, төрдүс, бэһис күннэригэр Фаина Авдеева аатынан оҕо дьоҕурун сайыннарар дыбарыаска ыҥырар. Сайаапкалары 8914 212 13 5 түлүпүөнүнэн уонна ДТРА Polar Star собачка яндекс.ру электроннай почтанан ылабыт. Күндү көрөөччүлэрбит сарсын саҥа ыйы көрсө үгэс курдук дойду үрдүнэн бэс ыйын манныгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнэ бэлиэтинэр. Бу күҥҥэ анаан оҕо аймахха болҕомто күүһүрэн араас кэккэ тэрээһиннэр буолаллар. Маныаха оттон Дьокуускай куоракка күн хассын бу оҕо көмүскэлин күнүгэр анаан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үүнэр көлүөнэҕэ тус сыаллаах пуондатын көҕүлээһининэн сайын диэн бэстибээл буолаары турар. Бэстибээл хайда быһыылаахтык барыаҕай, кимнээх кэлин кыттыахтарай? Ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ. Бу тус сыаллаах пуонда генеральный директора Владимир Анатольевич Егоров үтүө саҥа үүммүт күнүнэн. Үтүө сыстыдын. Сайын диэн бэстибээл буолаары турар. Бу туһунан кэпсиирим буолла. Сөп. Биһи бу фестивали оҕолорго анаабыппыт. Уонна сайын диэн тоҕо ааттаабытыт икки нуучалыы икки тох переводтаах диэххэ сайын диэн лето уонна сайын диэн развивайся диэн ол иһин бу фестиваль биһи түөрт хайысханан ыытабыт наука спорт искусство уонна креатив ол курдук хасырдаттан Якутская балетная школаҕа Остуоруйа хочото диэн балет хаалынар. Ол кэнниттэн ити спорт киинин триумфа иһигэр уонна таһыгар мастер-класстар буолаллар. Ол курдук мастер-класстарга биһиэхэ тустууга буолар, көҥүл тустууга Баир Баденов диэн олимпийскай чемпион мастер-класс ыытар. Оҕунан ытыыга Сослан Рамонов, Сослан Рамонов олимпийскай тустууга, уонна чемпион, уонна Баир Бадынов диэн олимпийскай оонньуулар призера оҕунан ытыыга. Сөп, уонна мастер-класстары Годин көрүҥҥэ эмиэ маннык интеллектуальный оонньуу диэн бар, онно эмиэ мастер-класс буолар. Онно Билим дьоҕус академията мастер-класстары ыыталлар, онно үүнэр көлүөнэ паркта эмиэ креативка мастер-класстары ыыталлар. Онно оҕолорго иҥнарас турнирдар буолаллар. Хаахмакка, дуомакка, уонна брейк-данса. Сөп. Уонна оҕолор научный проекторын выставкалара буолар. Уонна сеанс дуомакка сеанс буолар. Уонна оҕолортон араас маннык көрүҥҥэ кэлэн маннык кыттыахтарын сөп. Олус кэрэхсэбиллээх, биллэн турар, ааттаах спортсменнар кэлэн кыттыыны ылаллар. Бу Сослан Армонов буоллун, Баир Бадынов буоллун, кинилэр кыттаттан оҕо аймах кэлэн хайдах алтыһыан сөбүй уонна ити эрдэтэ суруттарыахха наада дуу, мастер-класс кэбитэр хайда быһыылаахтыы? Бу биһи дигинэн итини бартын оҕолор хассырда кэлиэхтэрин сөп уонна мастер-класстарга сразу маны киирэн кыттыахтарын сөп. Турнирдарга улаана эрдэттэн суруттар эмиэ баар, онтон ассырда да кэллэхтэринэ биир турнирга атаан кыттыахтара. Бу дохсун спорт ураҕайын тэлгэһэтигэр булар дии. Уонна өссө этиэмэтэ оҕолорго экспресс-диагностика ыыталлар. Маннык спортивнай функциональный состояниеларын көрөллөр, тестирование. Уонна психопедагог, психолог, психологтар бааллар, педиатрдар, дефектологдар, логопедтар. Олор булана оҕолору эмиэ маннык экспресс-диагностикалаан баран төрөппүттэргэ сөптөөх сүбэни биэриэхтэрэ. Бу тус сыллаах пуонда 30 сыллаах үбүлүөйэ диэххэ. Бу тэрээһиммитин биһиги онно анаан ыытабыт. Онно отон бу отут сыл биһиги үллээн кэллибит. Онно элбэх социальнайга көмөнү оҥордубут. Билигин аан көрдөххө 130-тан тахса объекттары үлэ киллэрдибит. Онно атын элбэх социальнайга проекттары оҥорбуппут. Онотон бу үбүлүйдэх сылганаан механабар бу сайынары диэн фестивалына муҥурдаммакка араас кэкэ тэрээһиннэр күһүнүн, сайын устата, кыһын, төгүрүк ыл устата ыытыллалара буолуо. Оннук биһиги правительство распоряжениен нөҥүө отут сылбытын бэлиэтиибит. Онно хастаан улахан тэрээһиннэр буолуохтара. Ол курдук бу сотору бэсиигэр форум друзей диэн биһиги ыытабыт. Онно биһиги бизнес, государство уонна общество бииргэ үлэлиэхтээхтэр диэн оннук сыаллаах-соруктаах форум ыытабыт. Вот. Уонна билигин саҥа концепциябытынан үлэлиибит эдэр ыччаттарга, оҕолорго маннык тус сыаллаах үлэлиибит. Онон буллаана араас проекттары билигин оҥоро сылдьабыт. Холобур, лаборатория детства диэн, парк будущих поколений диэн, региональный центр по выявлению и развитию одаренных детей, созидание будущего Тиник проекттары барта о ыччаттарга аналлаах проекттары оҥорон сылдьабыт. Бэстибээлбит спорт этибит, түөрт хайысхата. Спорт, наука, искусство уонна креатив. Олус үчүгэй. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит оҕо аймах бес ыйын манныгы күнүгэр хасын бу оҕо көмүскэлин күнүгэр тиийэҥҥит кыттыыны ылыаххытын сөп. Мастер-класстар, проекттар билиһиннэриилэрэ, онотон турнирдар, Уонна оттон экспресс-диагностикалар, тестированиелар олорго. Онотон көрөөччүлэрбитин тус бэйэн ыҥырдаргын, угуйдаргын, асын кэлиҥ диэн. Уонна барыгытын оҕолору уонна төрөппүттэри барыгытын биһиги ыҥырабыт. Үрдээн интэриэһинэй тэрээһин буолуоҕа, кэлиҥ, кыттыҥ. Олимпийскай чемпион Сослан Рамонов, итиэннэ Олимпийскай оонньуулар призера Баир Бадыанап бу курдук ааттаах спортсменнар күн ахсын көтөн тиийэн кэлбэттэр булла Аҕаба сиригэр. Онон кинилэри илэ хараҕынан көрө-истэ, опыттарын билэ ылына, чахчы кэлэн төрөппүттэр оҕолору кытта атааралларыгар олус диэн үчүгэй тэрээһин буолара турар эбит. Онон бу пуонда инники былаана өссө даҕаны киэҥ буолуохтаах механай бар. Тон инники пламмыт диэн киэн барытан барыта бары бииргэ үлэлиэхтээхпит диэн биһиги созидаем будущее вместе диэн слоганнаахпыт. Ол иһин барылары бииргэ түмэн өссө салгыы үлэлиэхпит диэн планныһын. Махтал Владимир Анатольевич, ситиһилээх күнү уонна таһасыҥа тэрээҥҥит үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдугуттан бүгүҥҥү саҥа күн биэриигэ эһиги үгүһү көрдүгүт, иһиттигит, ылынныгыт. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиэхэ иһитинэрбиппит. Ыам ыйын 31 күнүгэр бүгүн киэһэ алтаҥаарыттан Өксөкөл Өлөксөөтүн норуттар доҕордоһуурун дьиэтигэр акция көмө концертка Боркадий Новика памятнигын туруорарга кэнсиэркэ тиийэн кыттыыны ылыаххытын сөп диэн эмиэ иһитинэрэбит. Хассын чэппиэр күн асырда эпииргэ көрсүөхпүт. Эпииргэ мин кэлиэҕим. Эмиэ үгүс сонуннаах, кэпсээннээх, иһитинэриилээх, онон этэҥҥэ сылдьыҥ, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Ытан олорон хааламаҥ, сылбарҕата кылдьыҥ, үрүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох өйүгэр буолуҥ, көс сүөхэ диэри.